Nowend zusamme un alles klar soweit. Heit gibt's nochmo schön e Runde Elden Ring. Mir gucke mo, ob mer endlich mo ins Schneegebiet komme, damit mer dem Mohg mo e bissje Paroli biete könne. Schaue mer mo, ne? Viel Spaß. Ich hab mir überlegt, dass ich hier, also das Gepfeife do geht mir jetzt schon uff de Keks. Also ich hab mir überlegt, dass mer hier mo durch die Stadt husche. Un gucke, dass mer irgendwie so Weg hier rüber finne, ne? Dann, theoretisch sin mer ja ach hier unnerirdisch noch am Start. Misst mer eigentlich ach mo noch mache. Un hier, do müsst ich noch für diese Questreihe von de Ranni oder wie se heißt, do muss ich eigentlich noch so e komischer Dolch hole, den hab ich ach noch net. Von doher würd ich sage, weiß ich jetzt net. Mache mer do owwe weiter, hä? So, mir mache mo do owwe weiter. Natürlich die Frage hier. So, das sieht ganz gut aus. Oh, hier hört wenigstens mo das Gepfeife do uff, ne? Doch net. Ach, is das dann? Ja, do is alles noch zu, hä? Jo. So, mache ihr do so Lärm? So, Tetz do. Kann ich, eh so leichter Tinnitus, kann ich das nicht brauche, wenn do so komische Leit do rumpluschtere. Komm mol runner do. Herrgott. Holst der jetzt du mo dei Schlee ab? So, guck der an. Der dut ja noch do so rumwirbele. Wie so kleiner Wirbelwind. Ah ja. So, ah, do is de Obermeister. So. Is der Lärm jetzt mo fort, oder was? Nee, alles noch net. Ach, do unne sin ach noch so zwee Helde. Ach. Hupse mer mo do runner. Ah, stopp. So, noch eens runner. So. Jetzt der Lärm mo rum. Sage mo, ihr Leit, kenne mir do runnerhupse, oder is das zu hoch? Han ich mich beim letschte Mol schon gefroht, ne? Solle mer das mol ausprobiere? Es sieht schon, guck mol, do hängt ja ach so. Ach. Do kennt ich mich jetzt schon wieder uffrege. Wenn du jetzt do runnerhupscht, dann kommt der direkt wieder ins Kreiz ringehupst. Ja, ne? So sieht's nämlich aus. Ah, do kenn ich nix, do kriegst du gleich dei Schlee ab. Du mir gar net lang rumlamentiere. Jo, do unne war ich schon emol. Würd ich sage, gehn mer mol do lang, hä? So, gut. Ach. Ja, ich weiß net, die han irgendwie so e bissje Tarnfarb. Zumindeschtens sieh ich die, find ich, irgendwie schlecht. Nee, ach. Ja, es werd wahrscheinlich nix Arisches gewes sin. So, jetzt do runner, hä? Was? Kommst du dann her? Oh, das kann ich ja. Oh, ne, muss Schlabbertränk, sicher, sicher. So, das is jetzt. Guck mol, das ganze Dächer sin voll von dene. So, do unne war irgendwie Gas, ne? Do, ne? Do leit ach noch so eener. Alter, geht's dir so gut? Jetzt komm, streck mol de Kopp raus, du. Du muscht einfach deine Kopp rausstrecke, Kerl. Du hinner. Alter, do treffst du mich doch in 1000 Johr net hinner dem Ding. Gut, eigentlich so richtig dumm is es net, ne? Weil ich treff ne dort ja ach net. Ja. Guck mol, wenn mer do unne wäre. Do über dene komische Berg käme. Oder is das zu steil? Hätt ich gesagt, do käme mer vielleicht wieder hoch uff das eene Dach do. Geht ich halt vielleicht wirklich mol do runnerhupse. Ja gut, das hat sich jetzt net grad gelohnt, ne? Mir kenne dem awwer e paar ins Kreiz jagen. So. Dann steit er uff. Dann kriegt er gleich noch zwee hinnerher, dann is die Geschicht gess. Es war widder knapp, weil er do gege die Latern gschlaa hat. Er kann mit dem große Gerät einfach net umgehe. Das siehsch halt immer widder. Ich find's awwer immer noch jetzt so e bissje ärgerlich. Jetzt bin ich do owwe. So, pass mol uff. So, genau, stark gemacht. Richtig geil gemacht, ne? Ich kann, wenn ich will. So, dann gehn mer mol do druff. Warsch du schun emol? Steht Sahn eher nee, ne? Zumindestens kann ich mich jetzt so direkt net dran erinnere. Alter, was geht denn do ab? Jo, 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 jo. Oh, fuck. Ih, shit. Nee, jetzt komm du. Auf geht's. Spring degehe. Jawohl. Würd mich jetzt mol interessiere, wer do jetzt widder mit seiner Fleet do so Terz macht. Geh mol ins dunkle Eck, nix. Ach, is das wahrscheinlich, do war jo in dem eene Innehof so eener. Vielleicht is das grad do uff der anner Seit von der Mauer do. Ich mein, das kennt jo schun sinn, ne? Oh. Aha. Jo, weiß ich net. Also, muss das jetzt sinn, hä? Oh, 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 oh. Shit. Wo komme dann do die Schläh her? Hier, komm, geh nochmol in de Innehof. Wo kam das jetzt so her? Also, nur für de Fall, dass ich's mol weiß. Ich versteh das net. Warum kenne die immer durch die Wänd durchschlage? Un ich brauch do immer 30 Johr, bis der mol do de Abgang macht. Wie is er denn jetzt? Jetzt hoscht du widder 100.000 von den Dinger un kriegst's net los, ne? Der kommt mir awwer ach bekannt vor, ne? Woher kenn ich denn den, ne? Gegner. Kann ich do so Dude schwöre? Naja gut, vielleicht, wenn ich genug Dingens hätt, ne? Warum kann der da mit seinem Riesegerät viel schneller aushole als ich mit meinem Kleine? Und warum trifft denn der mich überhaupt, wenn ich do im Gang stehe? Das geht doch net. So, jetzt aber. Oh, direkt mol zwei Fläschelcher genomme, hä? Genau. Oh. Ach, do is widder das Ding leer. So, jetzt aber. So, jetzt komm du. Zack. Und direkt in einer hergezogen. So, jetzt reicht das. Jo, geh rin. Jetzt is er tot, ne? So, wie viel gibt das jetzt? 12.000. Jo, normal derfscht dich net beschwere, ne? 12.000, das is jetzt net wenig, aber was is denn das do für e Tor? Ah, do geht's dann wahrscheinlich nur in die Hauptstadt, ne? Das is gut, do hammer noch e Kerkerschlüssel am Start. Ich bin do zwar noch so e bissje unsicher, wo mer do mit rinkomme, aber guck mol, do geht's aach hoch. Und do geht's rin. Is so Ort der Gnade, sieh ich das richtig? Is doch so, ah ja, hier. Sehr gut. Den hammer nämlich gebraucht, weil jetzt tun mer als allererschtes mol uflevele. So, was mache mer dann do jetzt? Ach, guck mol eener an. Schneckche is wieder do. My utmost thanks. Ja, was? For bringing me to the base of the Erdtree. Here, I can govern my own movement. Jetzt, ja, wie hauscht du jetzt ab? The accord is fulfilled. Nee, was soll ich denn ohne dich? To ascertain the purpose I was given. Alter, wenn ich das gewusst hätt, hätt ich mich net angehockt. I shall leave Torrent and the power to turn runes into strength here with you. I wish you luck in realizing your ambition. You have fought long and hard. Na ja. I have no doubt you will become Elden Lord. May you take the throne. Als ob das jetzt an der wär, mir de Thron zu gewwe. So, Stärke. Stark. Ach, was e Wortspiel. So, folgendes. So, runner gehn mer jetzt vorerscht mol net, sondern mir gehn irgendwo noch so e bissel links und rechts und gucke mol, was mer do noch so finne. Weil do ware mer ja noch net. So, hier ware mer schon. So, do hinne is noch so e Kätzche, do gucke mer mol noch. Nix. Guck mol, do geht's aa runner. Do ware mer awwer aa noch net, ne, oder? Was do hinne? Is do so e Nebelwand gewes? Ah, nee. So, und der Ufzug, wo geht der jetzt anne? Ah, runner. Ja, ich wollt eigentlich owwe noch e bissel gucke. Gegenüber war ja aa noch so e Held, ne? Oder? So mit so ner Lanz. So, den han ich gemeent. Der guckt uns hier net an, ne? Ah, der versteht awwer wahrscheinlich aa kee Spaß. Eieiei. Ach, is direkt schon wieder in die Buchs gang. Awwer jetzt mol was ganz anneres. Warum macht der dann manchmol net den Angriff von hinne? Wo er so weggewamst wird, ne? So, ne? Ich glaab, do war kee Gegner, ne? Do kenne mer einfach durch. So, und dann, war do aa noch was? Do ware mer awwer schon emol, do kann ich mich noch dran erinnere. Awwer wenn mer dort schon emol ware, ach so. Nee, jetzt. Stopp. Hä? Ach, mir sin do runnergang, ne? Warum war ich denn do dann beim letschte Mol net? Weil dort hinne ware mer ja schon emol. Awwer is ja komisch jetzt. Schön leise. Dass er's net mitkriegt. Es is einfach grauenvoll. Ich versteh net, warum der jetzt net einfach mol den scheiß Angriff von hinne mache kann. Die Frage is, ne, verdreht der jetzt weniger wie davor? Jo, geh, die Wand kannsch du wege mir dagege springe, das stört mich jetzt net. So, do kommscht du bestimmt glei durchgeloff. Do kriegsch du schun emol e bissje Flammewand in de Weg geleht. Ah ja, durch die Wand durch, ne? Wie das halt so geht heizutags. Wow, das geht bestimmt aa durch die Wand durch. Wette mer. Dei Schwänzche. Ajo. Der alte Beamer war wieder unterwegs. Das sin einfach Gegner, normal mischte die mit zwee Schlich fort sin. Jeder, welche, die Schwierige mit zwee Schlich un alle annere mit eem Schlag. Das wär dann so mei Leischtungsklass. Muss gucke, dass ich de Abgang wieder finne. Jetzt, diesmol mache mir das e bissje annerscht. Wenn er schun net vun hinne wegbamse will, dann kriegt er halt direkt de Eisflamme-Inlauf verpasst. Fertig. Kenne mir jetzt nix. Kenne die jetzt kee Rücksicht mehr nemme uff irgendwelche Amositäte, do werd direkt druffgeschwart jetzt. Fertig. So, pass uff. So, jetzt schää vun hinne. So, schää ins Kreiz. Nix gibt's. Ja, do hab ich e bissje zu spät wieder uff Springe gehupst, ne? Uff Springe gehupst, jo. Ihr wisst schun, was ich meine. Das is, die Angriff brauche einfach immer so lang. Vun dene. Spring. Nee, noch net. Spring. Nee, noch net. Un dann geht's los. Quasi warte, bis du so oft gehupst bisch, bis de grüne Balke fort is. Un dann geht's los. Als ob das jetzt so schwer wär. Schun ach glei wieder, noch kee 10 Minute gespielt, hosch glei wieder so Hampelmann do vor der rumhupse, ey. Gut. Werd jetzt mache sin. Das Areal is mir viel zu groß. Mir viel zu groß. So, jetzt müsse mer do mol e bissje rausrenne. So irgendwie, dass mer so e bissje Zeit han, hier so unser Gedöns zu nemme. So, so is gut. So, un dann kriegt er do nochmol. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Jetzt is awwer ach nochmol gut jetzt, du. Hopp. So, die kann ich kriege. Was der do ach fer e Reichweite hat, hä? Is wahri Pracht un eigentlich war er schun dot jetzt. Ich brauch do irgendwie ach mehr Geduld. Ich geb ihm jetzt emol die Eisflamme. Dann hau ich ab un hol das Schild raus. Muss ich nur mol gucke. Nee, wart mol. Ich kann mir das nicht behalle, dass Mausrad runner die link Seit is zum Wechsle. Jo, ich weiß awwer ach net, wer sich so Steuerung ausdenkt. So, der, pass uff, do hosch die Eisflamme jetzt. Der, zack. So, jetzt du mer hier, muss Schild raushole. Nee, is Schild. So, jetzt pass uff, komm do her. Nee. So hammer net gewettet. Un so ach net. Komm schee do her mit deim Speerche. Das hat jo schun wieder, sag mol, das han ich doch bei dene zwee Bossgegner vom Samstag, han ich das Parry jo eigentlich gut angekriegt, awwer do geht's widder net. Bin ich beleidigt. Koscht immer so viel Nerve. Würd mich mol interessiere, was mer do jetzt unnerwegs noch alles vergesse. Es steht halt zu befürchte, dass das net wenig war, ne? Mir sin do drauße gestoppt, das heißt, hier müsst doch eigentlich... Ah, ne, mir sin drin gestoppt, ne? Jo. Ganz leise. Komm, mir hole jetzt mol zuerscht do das Ding noch. Oh, goldene Rune 9, is doch schun mol net verkehrt. So. Kriegt der jetzt erscht mol sei Eisflamme. So. So sieht's nämlich aus. So. So, jetzt komm du hier. Nee. Nee, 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 nee. Ach, schun grad uff Springe gedrickt. So, jetzt tun mer hier noch was trinke. So, stark. Ach. So, jetzt trinke mer nochmol was. Alter, wie schnell der do wieder uffsteiht, ne? Ich muss ach sage, für meine Geschmack tun se so die Gegner schun e bissje häufig wieder raushole, so aus der Retortekischt. Un ich mein, dass so eener jetzt 4500 nur gibt un annere, die, sag ich jetzt mol, noch net halb so schwer sin, die gewwe dann irgendwie 3000. Is so e bissje die Verhältnismäßigkeit, des find ich so manchmol net so gewahrt. Was geht do ab? Wo geht's do anne? Hatte mir do net irgendwo ach so e Shortcut gehat irgendwie? Also Ufzuch, der net so richtig wollt? Ah, genau, hier. Jo, genau. Gut, das is doch schun mol ganz gut jetzt. Jetzt misst mer eigentlich mol noch gucke, ob mer hier links beziehungsweise rechts, je nachdem von wo mer kommt, dass mer dort mol noch den Asche- oder Schneeberg hochlaafe. Das war in der Richtung. Uh, was is denn das do für e geästeltes Ding? Is das so e Art Speer, oder? So. Jetzt stellt sich nur die Frage, wo das war. Guck mol, hier war mer ach noch net hochgeloff, glaub ich. Oh. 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 Ich weeß jetzt net, war ich do schun emol? Sieht net so aus, ne? Wer hat denn do jetzt Feier gebluschtert? Wo? Nimmer? Das is jetzt wieder so Gschicht, ne? Do hinne sin ach noch so zwee Rune, also net Rune, aber, ne, aber das sieht ach so aus, als wär do nochmol so etwas größerer Gegner, ne? is natürlich die Frage, was genau, das hab ich mir nämlich gedacht. Awwer eklig. Mir han jo do so Feuertalisman. Vielleicht wär do gar net so verkehrt. Geh mer dumm um die Eck. Oh jo. Für weh tut der sich net, dass der irgendwie mol Schritte runnerkäm, dass ich net so weit hoch hätt oder irgendwie, hä? Gut, das war jetzt doch deutlich weniger schwierig, als ich das befürchtet hab, muss ich jetzt fairerweise sagen. Awwer der konnt sich dann halt doch wirklich ach gar net bewege. Gut. Also hier gibt's jetzt so nix mehr. Dann war do unne noch zwee Gegner. Is dann der Flötespieler. Bissje uff de Keks geht der mir schon. So, schon doch gewusst, dass do hinne noch was is. Als wär das so Rondell, wo nix is. Ja. Wenn ma mol ganz ehrlich is, gelohnt hat sich's net. Oh, do is awwer noch viel. Oh, fuck. So, der do schloft. Stark. So. Ach, das is irgendwie, ich weiß net. Das sin alles kä Sache, die ich gerne hätt. So. Ich mein, glücklicherweise... Oh, fuck. Glücklicherweise braucht die nur zwee Schläg. Awwer die sin halt jo schon ach trotzdem e bissje garstig, muss ich sage. So, was is das jetzt widder für Aktion? Was, move ich Leder do grad so Feuer, Flamme-Ding do her, so uff die Eck. Un dann kannsch du do herkomme. Jo. Guck der se an, alles uff die gleich Stell. Wie de Robin Hood. Ach jo. Arschloch, ey. Ich weiß jo net, wie gut, also wie gut is dann do die künstliche Intelligenz? Kommen die dann do ach mol von hinne? Nix gibt's. Komm du her. Zack. So sieht's nämlich aus. Kannsch mit deinem Speerche deine Dreifachschlag mache, wie du willsch, das hilft gar nix. Zumindeschtens dir net. So. Schotterstee. Schotter han mir genug. Brauche mir nix inzusammle vor. Also ich saan's, wie's is, mir gefällt das jetzt hier alles net so. Ich han jetzt schon widder kee Dings mehr. So, pass uff, der. So, hosche deine Spaß. Ach, do sin noch mehr von dene. Sehr schön. Also, es hat jetzt doch schon wieder deutlich besser geklappt, wie ich befürchtet hab. Do müsse mir aa noch runner. Gefleckte goldene Sonneblume. Saat mir jetzt uff Anhieb nix. So, un wo kommt do jetzt de Krach wieder her, hä? Och nee, das kann ich jetzt doch wirklich net gebrauche. Do hab ich jetzt eigentlich aa überhaupt kee Luscht druff. Shit. Ach, shit. Ach, shit. Uah, das is e Hand. Shit. Nee. Ach, was mach ich denn jetzt? Wenn's do irgendwie was gäb, wo mer nochmol quasi so was insammle kennt, ne? Also Fläschelcher oder so, ne? Net immer nur am Lagerfeuer, sondern ach so unnerwegs mo. Is also Shortcut. Das is schon mol gut. Ah, do sin mer ja schon relativ nah an der Hauptstadt. Oh ja. Gucke mer eener an. Do misse mer awwer noch gucke, wie mer do runnerkomme. Der steht wieder, die guckt wieder genau dort an, wo ich bin. Wo is der annere? So. Ich heer do e Haufe Krach, ne? Awwer ich weeß net, wo's herkommt. Ah ja, do steht er in der Eck. Wow. Nein! Nee, treffe mer net, ne? Nee, is nix zu hole. Ja, das Problem is, du kannsch jetzt ach net dort hoch irgendwie, ne? Und jetzt? Irgendwie so Filmroll, ne? Von frieher scheen, so Filmprojektor. Shit. Komm, es hot jo kee Wert, dann, kee Ahnung, do muss ich mich, jo, es is in Ordnung, hopp. Ja, so is jetzt kee Gegner. Do muss ich mich halt doch do zurickbeame. Was soll ich denn mache jetzt? Is vielleicht e bissel geschummelt, awwer ich hatt jetzt kee anneri Wahl. Ich war wirklich in de Fall. Oh. Oh. Gucke mer mol, ob mer do hinne in de Eck hoch kenne. Un ob das schun direkt dort owwe uf de Eck is, wo mer anne müsse. Weil do sin jo vun unne mehrere Treppe hochgang. Wie hot er mich dann jetzt schun widder gesieh? Ja, do kannscht du noch zehnmol schieße, so gibt das nix. Ich kann das awwer ach unheimlich schlecht inschätze, wann er mich do jetzt dann ordentlich trifft un wann net. Ja, ne, genau das is es nämlich widder. So, de Nervequetsch is schun mol weg. Mit dem Rescht kenne mer umgehe quasi. Do kenne die nämlich zuerscht mol do runnergeflitzt komme. Dann krieje die do scheen Eisflamme. Ich han quasi, de rote Teppich is es net. Es is aa net de güldene Teppich, awwer es is e weißer Teppich. Alter, wie siehe die mich dann do? Ach, du hosch Armbruscht, oder wie is das? Ja, es is aa widder so unfaire Geschicht, ne? Leyndell Ritterhelm. Gut. So, wo war das dann jetzt ewe? Do hinne um. Nee, es war weiter, oder? Nee, do, genau do war's. Jetzt müsse mer. Stopp, stopp. Stopp, han ich gesaat. Du Kätzche, du musch ach mol uf mich heere. Der hot ach ewe widder de Falsche anvisiert gehat, ne? Der visiert, glaab ich, grundsätzlich de schwächere Gegner an. Damit mer mehr Spaß hot. Wobei Spaß is halt ach immer so Geschicht, ne? Do hot mer dann manchmol vielleicht ach unnerschiedliche Definitione devun. Alter, wenn ich dich frieher gesieh hätt, ey. Do hättsch du schun viel frieher dei Schläg abgekriet. Ich iwwerleg grad, ob ich do hinne eigentlich schun emol war. Ajo. War das jetzt die einzig Verstärkung, die komm is? Dann wär das hier noch halbwegs Oh fuck, mit dem han ich net gerechnet. Shit, shit, shit. Schnell ab, schnell ab. Upp, geh mer do rin. So, stellt sich raus. Ah, doch, do sin mer, ne? Jo. Sehr gut. So, do ware mer awwer, die sahn schun emol. Un doher war jetzt widder alles fer die Katz. So. Wo is dann eigentlich hier der Bogemeister, der die ganze Zeit schießt? Der is jo schun aach jetzt net unbedingt de cleverschte, oder? Wo? Hä, das is awwer jetzt e annerer Abgang wie ewe. Oder? Ich weeß net, das kennt ach die gleiche sin. Ja, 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 das gleiche. Gut, dann gehn mer nochmol zurick. Geh die Leiter hoch, do hoff ich, dass der hier, der Bogschütze, jetzt net grad so. Nee. Ja, wenn er jetzt widder do genau vor dem Eck gestann hätt, hätt ich widder das Kotze gekriet. So. Nur, dass mer das jetzt emol geklärt hätte. Genau, hier in der Eck ging's jetzt hoch. Zu dem annere Knilch. So. Wollt grad sage, war do net aa noch e Bogschütze? Hätt er jetzt kenne net einfach mol durch die Geschicht durchlaafe. Ich weniger Arbeit gehat hätt. So, un was wird immer, dass er mich do hinter dem Poschte sieht? Er kann nämlich aach durch Wänd gucke. So. So, pass uff, du kriegsch. Hier, pass uff, du. Zack, der. Du kannsch durchlaafe. So. Nächste gleich hinnerher. So, un jetzt is do mol Ruh. Will ich awwer aach nix mehr heere. So, jetzt pass uff. Ja, das Gleckche kann ja jetzt net bimmele, ne? Das is mir schun früher klar gewes. Es war doch widder es falsche Schleppertränkche, das ich nemme wollt. So. Gut. Fort mit dir. So Bestieviecher kann ich nicht gebrauche hier. Ich will hier schön mei Ruh han, dass ich schön meinem Forschertrank nachkomme kann. Was is das dann? Do sin das Blume widder, hä? Wie ich jetzt uff die anner Seit komm, weeß ich jetzt fairerweise net, muss ich sage. Awwer ich mach hier mol so Markierung hin. Oder weescht was? Hier, die Markierunge, die sin jo vergänglich. Das heißt, mir mache hier liewer so annere hin. Un hier, so was. Gut. Wo gehn mer jetzt noch hin? Also normal tät ich sage, hier owwe müsst... Ah, genau, mir wollte noch hier uffs Dach hupse. Wart emol, kriege mer das so hin? Ja, stark. Steinschwertschlüssel, das hat sich doch gelohnt. So, un jetzt nämlich Immer die gleiche Folge. Jetzt wäre mer hier owwe bei. So. Hier is nix. So, schön. So gfällt mer das. Genau so misst das immer laafe. So, jetzt kommt owwe noch de Chef von eich. Wenn er freundlich is, dann is er genauso clever wie ihr. So, so sieht's nämlich aus. Hätte mer das aa wieder geklärt. Kenne mer die Tür hier jetzt uffmache und wenn ja, wo geht se hin? Fort. Also. Sie geht immer uff jede Fall net uff. Aber normal, tät ich sage, misst mer jetzt hier eigentlich relativ gut durch sin. Also denk ich. 68.000 Rüncher. Müsse mer hier noch e bissje durchschlappe. Wie sieht's hier aus? Ja, mir schon direkt klar gewes, ne? Okay. Ah jo, der do steht klar, glei wieder. Jo, was is, in was für Richtung hupscht dann jetzt schon wieder? So, die do zwee, die lewe jo aa noch. Gut, uff de annere Seit, wie sieht's do aus? Kommt der mol e bissje näher? Ja, so. Awwer im Schnecketempo, ne? Außerdem heer ich do wieder so Skarabäus. So, runner müsse mir aa noch, ne? Also die ganz Hauptstadtgeschicht do, die is irgendwie so ausufernde Geschicht. So hatt ich mir das eigentlich net vorgestellt. Oh, Großbowe. Net schlecht. Gut. Mit eich zwee Helde. Ah jo, do kommt noch de Blitz hinnerher gefloh. So, uff eich hab ich jetzt awwer kee Luscht. Ihr kennt do scheen durch de Eis, ihr Shit schlappe. Hatt ich gedacht. So. Jetzt awwer Ruh do. Jo, Stulp. Ich kann jetzt halt nicht erkenne, wo hier dieser Skarabäus sin soll. Sehr gut. Ah, do is aa noch was. Ah. Alter, was is so, so halwi Weltreis, ey. Guck der mol das Vieh an, du. Ey, die Krönung wär's, wenn's jetzt wach werre würd. Un dann krieg ich schee die Schläh ab. Das wär echt die Krönung, ey. Runeboge, oh, naja, gut. Ich bräucht halt de Dunkelschmiedestein der Stufe 7, 8 un 9. Das wär halt das, was ich bräucht. Un kee Runeboge, von denen ich 30 hab. So, schee weggewamst, einwandfrei. Kriegt er noch zwee, drei Schläg hinnerher. So, dann is die Geschicht aa wieder geklärt. Schottersteen, ja. Würd ich sage, is jetzt aa net unbedingt was, was ich unbedingt brauch, awwer. Ah jo, kommt er wieder aus der Ecke rausgehupst. Ich hätt jetzt ehrlich gesagt gedacht, dass uff der anner Seit aa noch so eener rumhupst. Ah. Also uff jeden Fall schun mol gut. Jo. Jo, hock dich ruhig an, ne? Aha. Stockschwert. Weiß ich jetzt net. Is das was, was mer brauche oder net? Ey. Gibt denn das, wenn's fertig is? So, was gibt das, wenn's fertig is? Seh ich do, was passiert, oder? Ach, wahrscheinlich geht unne drunner es Tor uffe. Jo, bestimmt. Hundertprozentig. Die Frage is jetzt halt, wie komme mer wieder zurück zu unserm Ah, genau, do ware aa noch so paar Helde. Ich sag mol so, solang der zu dumm is, um do die Trepp hochzulaafe. Wow. Der is zwar zu dumm, für die Trepp hochzulaafe, awwer wenn er zuschlaat, do wachst dann kee Kraut mehr. Das is jetzt wieder so Sach, ne? Wo war 'n jetzt das letschte? War, glaab ich, net so weit weg, ne? Jo, genau. Ach jo, es is halt schun irgendwie, ich weeß net. Hoscht du jetzt widder so e Hauptstadt? Du kennscht jetzt widder, kä Ahnung, 30 Johr lang demit zubringe, do durchzuschlappe. Diesmol war er e bissel cleverer, ne? Oh. Kannscht du ach do runner? Nee, ne? Es is do natürlich nix fertig. Uiuiuiui. Ja, jetzt hoscht du den Kerzestänner kaputt gemacht, ne? Un jetzt? Ich hoff, du hascht e gut Haftpflichtversicherung. Ja, hab ich durch de ganze Torbo durchgeschlaa, also inklusive Säule. Ah jo, ne, durch die Deck durch, schon erscht gesieh. Uh, der kommt awwer weit. Ah jo, der kommt weit runner. Guck der das an, wie er do de Kopp durch de Sturz stecke tut. Awwer wenn ich do mol Eisflamme mache, do geht er do net drin, ne? Ja, doch so e bissje. Oh, du do rumtobe, do kennt der jetzt mol do vors Loch komme, dass ich noch emol so. So, gehn mer mol hoch. Springe mer mol runner. Vielleicht kommt er dann nochmol durch de Ingang, hä? Is er dann? Ach, do owwe. Wow. Gucke mer uns mol, oder? Scheiße. So. Tschüss mit dir. So, welche? Der gibt jetzt 3000, ey. Ach, hör doch uff. Fehlt manchmal so e bissel Verhältnismäßigkeit. Un die Stümper do, die gewwe 400. Also mach ich liewer, was weiß ich, 10 von dene. Bin ich in 10 Sekunde fertig. Als eener von dene annere. Alter, du doch einfach mol dene anvisiere, der am nächste is. So. Gut, goldeni Saat. Mit eener komme mer jetzt leider net weit, aber Ach, das war eener von der Sort. Ja, dann nemme mer liewer mol nochmol hier volle Power. So. Leiche plündern. So, bevor dass er do hinne in der Eck sich versteckelt hat, bin ich dabei rumkomm, ne? Weil ich finde, so vom Grundschnitt her, du sich so die Level teilweise schon ach so e bissje ähnele. Nur halt quasi in nem annere Gewand, als zum Beispiel, kä Ahnung, Eis oder Schnee statt, ja, irgendwie Scharlachfäule oder so. Was is das dann do hinne fer e Strahl? Ach, guck mol, du, do is jo ach eener. Han ich nicht gesieh, allewei. Han ich wirklich nicht gesieh. Das hätt jetzt kenne wieder bees ins Aug geh, ne? Do dusch dich do ausruhe un uff eemol merksch du, ah, shit. Do is doch eener. Is awwer ach bleed zu kämpfe, ne? Weil durch sei Ausholbewegung, du bisch jo ach ruckzuck mol irgendwo runnergestolpert. Jo, was weiß ich, jo noch drei uff eemol. Gut, so gesieh war das jetzt ganz gut gegangen. Pass mol uff. Wenn mer jetzt do so e bissje runnergehe. Wie weit komme mer dann do? So. Gut. Ja, ach, ich weiß net. Eigentlich würd ich halt schon gern alles gucke, weil dann denk ich wieder net dran, dass ich irgendwie noch net war. Un dann mach ich das in 5 Woche un dann weiß ich wieder net, war ich do schon emol oder net. Was mit dem? Schloft der? Ach, den wär ich vielleicht irgendwie abgestoche un is er do runnergehupst oder so ähnlich. Och, wissen er was? Wenn er meent, er mischt mir uff de Keks geh, dann geh ich eich aach uff de Keks. Er hätt jetzt kenne wenigstens aach do durchlaafe. So. Genau, jetzt sin mer hier uff der anner Seit vun der Gschicht hier. Ja, awwer... Ach, ihr Leit. Is halt eenfach dann, weesche, wenn dann so Aktion machsch, do runnerhupse, ne, die Blume kaputt schwade un so. Un dann denksch, ah ja, geil, do gibt's geiles Item, dann gibt's Schmiedstein 6, von dem du schon, jo, ich weeß net, sage mer mo 20 Stick hosch. Weil die Schmiedestein, die du brauchsch, die krieg ich natürlich net, ne? Also das is aach schon wieder klar. So, un jetzt komm ich do aach nimmi hoch, dann kann ich wieder glei de ganze Weg zurickschlappe. Ah, guck mol, do is aach noch was. Oh, do is aach noch was. Ja, schön. Awwer runner mit dem. So, jetzt is awwer natürlich wieder die Gschicht, wie komm ich jetzt dort hoch? Steht nämlich so die, obwohl, wart mol. Ah, okay, ja, ich verstehe. Nemme mer alles zurick. Geht doch. Stups nur runner, die Leiche. Leicheschänder, ey. Ja, wie se do stehe, ne? Das wär so genau die Aktion. So, wart mol. Komm, so. Emol die Eisflamme durchgejagt, durch die ganz Reih do. So. Oh, was geht mit dir ab? Springe mer do hoch jetzt, hopp. So. Gut. So, jetzt würd ich am liebschte eigentlich mol hier runner noch gehe un uff das Dach do. Gibt's hier allewee aach noch was. Ich hab jetzt natürlich aach wieder... Ah ja. Ich hab jetzt natürlich aach wieder kee Fläschelcher mehr. Ja. Halt. Dreimol heiliges Fett, das is schön, awwer es brauch ich halt net. Oh. Oh, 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 oh. So, tschüss. Un runnergestuppt. Ach, doch net. So, ich würd sage, jetzt gehn mer also erscht mol nochmol hier uff die Zwischenebene kurz. Ach. Hätt ich's nur net gemacht. Oh, wow, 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 wow. Spring doch mol bitte weg. Shit. Gut, hoffentlich gab's do Margaritas, nee, Marikas Pfahl. Ich sag immer Margarita, ne, wie die Pizza. Awwer wenn du jetzt das Falsche klicksch, ey, dann husch awwer aach, ey. Dann musch du erscht mol Baldrian trinke gehe, dass du nix kaputt machsch. So. Pass uff. Do is de Kolleg, mit dem kann ich jetzt gleich spiele gehe. Un em Papa losst du die Ruh. So, du kannsch die Eisflamme fresse, ey. So, genau. Do hinne uff de klää Kolleg, mit dem kann ich spiele. Das is genau so, wie's sin muss. Nee, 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 nee. Du sollst doch mit dem anner spiele. Jetzt is der schun glei kaputt, ey. Es tut mer leid, ich bin nach wie vor der Meinung, der misst sei dappische Fläschelcher e bissel schneller trinke. Bis der die in de Korke do rausgefummelt hat, do is das halbe Spiel rum. Misst mer mol so zusammerechne, ne? Spielzeit, was weiß ich, bissel über 100 Stunde han ich dann jetzt, ne? Un dann einfach mol die Zeit auszurechne, die der braucht, um an so em Fläschelche zu trinke. So insgesamt über das ganze Spiel. Das wär mol lustig. So, do hinne is er. Nee. Genau, do hinne is er. Kann ich halt ach irgendwie so schlecht immer ausweiche, find ich. Komm, schwad ihm jetzt e Frisbee ins Kreiz, dass er zu dir kommt statt zu mir. Genau. Stark gemacht. Shit. Ich bin gesprungen. So, so sieht's nämlich aus. So kann ich dei Axt in die Luft halle, ey. Talismanbeutel. Ach, wie geil. Un ich han noch immer de falsche Talisman in. So. Erhöht die maximale LP deutlich. Erhöht die maximale Ausdauer, die maximale FP. Maximale. Beschleunigt die Ausdauerregeneration. Sehr schön. So, jetzt hammer do uff de halwer Heh ach noch hier so Ort der Gnade, das is doch einwandfrei. So. Also, ee Stuf kenne mer uff jede Fall mol mache un do kriege mer doch bestimmt ach noch e zwotti raus. Do fehlt jo nimmi so viel. Jetzt pass uff hier, Inventar. Nemme mer mol Zehner, wie viel gibt die? 5000. Dann, wart. Neuner, nemme mer do noch zwee. Un das kennt dann schun widder fer e Level reiche. Wie geil ich das getimt hab hier, ne? 927 noch übrig. So, jetzt gucke mer hier nochmol kurz so e bissje links un rechts. Oh, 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 was hammer do? Was hammer dann do? Dunkelschmiedestein der Stufe 7. So sieht's nämlich. Das Spiel besteht quasi zu 90 Prozent aus Enttäuschunge. Du denksch immer, ja, geil. Un dann, ja. Dann kommt die Ernüchterung. ich weiß net. Ne, wo geht's zum Beispiel hier jetzt wieder hin? Zum nächschte Bossgegner. Ach, das is uff jeden Fall noch e Ort der Gnade. Oh. Bleib stehn, hocke do. Alter. Ich glaab, es geht los. Jo. Hol dir ruhig dei Schläh ab, ey. Die hosch awwer ach verdient jetzt langsam. Oh, der war gut. Ja, das kann ich awwer ach, ne? Kolleg. So net, mei Liewer. So net, mei Liewer. Okay, nemme mer mit. Segen des Erdenbaums, okay. Ah, do owwe is noch e Bossgegner. Gut, dann gehn mer also erscht nochmol zurick. Un dann mol was anneres. Kenne mer uff das Dach do druff hupse? Un falls ja, aus nem bestimmte Grund oder eenfach halt, weil's geht? Ich hab jetzt so die Befürchtung, jetzt sin mer do druff gehupst. Ah, über den Sims kennt mer vielleicht noch mol zurickkomme. Nee. Oh ja, stark. Das is die Hall von ewe, ne? Oh. Ja. Ich weiß net, wie oft muss ich mich do jetzt noch beschwere, bis se mer einfach mol Siebener gewwe. Oder e Achter. Oder e Neuner. Wenn du jetzt runnerhupst, bisch du dot, hä? Schwimme kann der aa net. Gut, mit so'm Schüreise an de Seit is natürlich vielleicht aa net ganz so einfach. Gut, do is nix. Do sin mer ewe raus, ne? Na, geh ich mol davon aus, dass hier de Ingang war. Jetzt is die Frage, uff der eener Seit war mer schun, komme mer awwer aa uff die anner Seit? Das kennt. Ja, ich weiß net so genau, ne? Wenn mer hier so e bissje irgendwie uffs Gelänner hupse tät. Naja, das is zu hoch. Do komm ich aa net durch. Do vielleicht irgendwie links um die Eck. Geht das? Ja, das is so hier die Gschicht, ne? Ah, do, guck mol, do is doch e Fenschter, wart mol. Das kennt doch vielleicht. Mensch, wie blind mer manchmol sin kann, das is echt e wahri Pracht. Erdbaumbogen, okay. Oh, naja, vielleicht. War net so schlecht. Ach, guck mol, do ganz owwe is aa noch so Gschicht. Do misse mer awwer ganz ruff. Himmelstau, gut, das is vielleicht gar net so schlecht. Do hammer hier noch so e Shortcut. Das is aach net verkehrt. So, die Frage is jetzt awwer, so rein sachlich, fachlich, wie komme mer do owwe an die Gschicht dran? Ah, doch so einfach. Also, dann bin ich do dabei. So. Gut. Dann geht's weiter ruff. Ah, nee, wart mol, do war jo noch so Bossgegner, ne? Ah, ich geh se erscht mol hier weiter hoch un dann gucke mer mol, wo mer do rauskomme. Wenn's do überhaupt noch weiter hoch geht. Okay, das sieht jetzt so aus, als wär do Schluss mit lustig. Dann gehn mer zum Refugium. Das is aber net das Refugium, das ich schon wollt. Schlafgemach des Königs. Bin gespannt, was der König druff hat. Ja. Vielleicht will ich's auch gar net wisse. Ja, das wär jetzt noch so die Krönung gewes, dass der do jetzt wieder einer von in die Seite ringehupst kommt. Ah nee, dene will ich net. Also noch net, glaub ich. Also ich würd gern hier durch. Ich mein, do sin mer ja schnell wieder angebeamt. Dann würd ich sage, gehn mer zuerscht nochmol do her un gehn mol unne durch die Katakombe. Ich weeß halt net, irgendwie das eene Tor, das war, glaub ich, zu. Das misst mer halt irgendwie uffmache. Wie war dann das? Wart mol. Nee, do wollt ich eigentlich net lang. War hier irgendwo, ne? Der hat gespratzt, ne? Guck der es an, wie's so die ganz Wand zugesaut hat. Stark, ne? Nix gibt's. Kannsch deine Feuerdreck grad für dich behalle. Sag mol, war do net irgendwo der Abgang? War doch do irgendwo. Nee, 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 der war do driwwe. Ja, bin ich bleed oder was? Nee, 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 der muss doch do irgendwie gewes sin. Hier in dem Innehof, hatt ich gedacht. Owwe war ich mol uffs Dach gehupst. Oder war er doch, ich kann ach sin, dass er noch e Ebene weiter owwe war. So, schlag druff. Ach, wo is dann jetzt der Abgang gewes? Do will ich eenfach mol e bissje schneller durchhusche un siehsch wieder, was dabei rauskommt. Do owwe das Tor is jetzt aach uff, ne? Do kann mer jo dann aach noch durch. Ich meen, do unne wär's gewes, awwer dann scheinbar doch net. Vielleicht do? Nee, do war der anner Held, ne? Alter, wo war das dann? Wo kommst du dann her? Dunnerwetter noch emol. Dunnerkeil, du. So. Jetzt kenne mer do nochmol in Ruh gucke. Also meines Erachtens wär das do unne gewes. Do war mer do, vor dem Knilch sin mer abgehau. Huch, do is jo noch so eener. So. Guck mol, wart mol. Na. Komm druff. Stark. So, ich wollt do wie aa mol noch. Also, was heißt, ich wollt, awwer wenn's die Möglichkeit gibt, nemme mer se natürlich mit. So, do gab's jetzt natürlich widder nix. Meene, ich wüsst jetzt noch, wo der verdammte Abgang war. Ich würd die Hand für ins Feuer lehe, dass das do unne gewes is. Ich bin jo abgehaue. Do riwwer. Unner annerem. Do war dann uff der anner Seit das Ding, awwer wo war dann das? Ich könnt einfach wirklich schwöre, dass es do unne war. Gut. Gut. Ach do. Alter, ey. Muss ich doch nur mol umdrehe. Also manchmol is es echt, do muss ich dir echt die Händ iwwer de Kopp zammeschlage, ey. Wie hohl mer do manchmol sin kann, ne? Pass mol uff jetzt. Ah, was geht do ab? So, war das jetzt, hatt ich eigentlich gar net vor, sondern ich wollt do schon mol gucke. Stopp. So. Wow. Ja, guck mol, die is doch do ganz do owwe, hat se gehängt. Do misst die doch eigentlich in der Lage sin, nur die Wand hochzukrabbele, dass se do mol ihr Schläg sich abhole kann. Gut, do is halt aa noch die ganz Geschicht hier durchzugehe, ne? Gut, der do unne, der sieht natürlich aa widder net so aus, als tät er so unheimlich viel Spaß verstehe. Ah, sehr schön. Guck, was kriege mer do? Okay. Gut. Sterbebettkleid, das hört sich jetzt net so geil an. So, do hocke mer uns do mol an, ne? Weil, nämlich, Wow. Ja, jetzt heer ich nix mehr, awwer ewe hab ich do wirklich e Skarabäus gehört. Gut, do gibt's nix mehr zu hole. Ich heer do wirklich nach wie vor Skarabäus. Awwer sehn dun ich kääner. Och, weescht, jetzt is do widder alles voll mit Ratte, mit dene Hänn. Das sin alles widder so Gegner, die ich net gern hab. Hot ewe net irgendwo so e Hand gehängt? Oh, was bist du für einer? Sehr schön. So, e toter Ritter is immer e guter Ritter. Okay. Das, jo, das riecht aa widder no Schwaderei. Ah jo. So Shit-Ding hammer gebraucht. Shit. Das hab ich nicht komme gsehe, allewei. Ja, gut. Das war annerscht geplant, wenn ich ehrlich bin. So, kannsch Eis, kannsch du hon. Eis hab ich für dich, wie viel du auch immer willsch. Stark gemacht. Die goldene Saat. Naja, das is doch schon mal ganz nett gewes. Sin natürlich mol ganze Flakons wieder weg. Wie soll's auch annerscht sin? Schmiedstein der Stufe 6, ja. Dunkelschmiedsteine sin irgendwie net so beliebt in dem Spiel. Wahrscheinlich soll ich die ganze Gegner mit Waffe mache, die nur Schmiedsteine brauche, ne? Also quasi mit Standardwaffe. Guck mol, vielleicht hätt mer von do owwe relativ leicht mache kenne mit Pfeile oder so. Oder mit Zaubersprüchelcher. Aha. Oh, okay. Ah ja. Sin das wieder so welche, die net sterbe wolle? Okay, nee, sterbe du se, awwer du sich, glaub ich, e bissje ziere. So, wen bietet die do an? De Dunkelschmiedestein der Stufe 7. Hab ich mir sage losse. Alter, das is so scheiße, ey. Do Gegner zu treffe in dem Spiel, die uffm Bode leie. Okay, Steinschwertschlüssel. Kenne mer immer gebrauche. Die Geschicht is jetzt natürlich, wenn do jetzt net bald irgendwie Ort der Gnade oder irgendwas käm. Oder e Shortcut. Steigt die do uffe? Nee, gut. Ah, jo, steige se uff. Nein! Ach. Und wer verzählt mir jetzt, wie ich do wieder ankomme? Was krieg ich die Sprudelflasche wieder net uff? Nix im Ei. Hier wird's lauter. Ja, vielleicht is der do unne irgendwie in de Katakombe, ne? Bei mir war er ewe hier lang geloff. Ja, ich weiß jo net. Ach. Jo, geh mir doch jetzt net uff de Sack, ey. So, wo bisch du jetzt? Jo, das kann ich aach. Ach, dass die eem net emol die mei Ruh losse kenne, du jetzt. Hier vielleicht hoch. Das sieht doch gar net so verkehrt aus. Ah, genau. Stark. Gut. Ach, eigentlich schon, ich halt überhaupt kee Luscht uff die Gegner do. So. Weescht du, warum dut der jetzt do links hinne dene, der Gegner, der am weitschte weg is, dene dut der anvisiere? Kenne mer do uff dem Dach e bissje rumhupse? Gibt's do noch was? Schad. Awwer do vorne gibt's noch was. Wow, knapp. Schwarzer Boge. Okay. Oh Gott, warum net? Ah jo, der is verkackt. So. Alter, was genervt, was genervt, was genervt. Was is das? Uffzug. Her damit. Guck mol, uff der Seit kennt mer jo aa noch so e bissje hier irgendwie rumtoure. Ja, kommt mer net so weit, ne? Losse mer es grad. So, zeig mol her, was de kannscht, Uffzug. Der vun owwe kommt. Ich hatt jetzt ehrlich gesagt gedacht, der gäng runner. Ah ja, guck hier, das is der Shortcut, der sich vorhin noch so e bissje geziert hat. Das is natürlich net schlecht, do hammer den aa schun mol freigeschaltet. Ich würd awwer saan, dann sin mer hier eigentlich so weit widder ganz gut durch, ne? Gehn mer do runner zum Ratteviehzeich. Frot sich nur, vun wo se komme, die Ratte. Wow. Kann ich ruffgehe, hä? Un die Henn, die komme jetzt natürlich aa widder iwwerall runnergehupst. Jo, das is mir so liewer, bevor ich do das kleine Ratteviehzeich irgendwie annerscht versuche. Ach, do owwe hängt se. Ich wusst doch, dass do een hängt. So, du kannscht durchlaafe. Tschüss. Tschüss un tschüss. Noch e Ratt. Noch e Hand. Noch e Ratt. Ratte gibt's do umsunscht, oder was? Nee. Ach, bisch so ungelenk. Gut, gut, gut. Jetzt is do links erscht emol okay, ne? So. Es is hier rechts. Do is jetzt erschtens mol Ratt un zweitens mol Hand. Gut, das is natürlich jetzt unspektakulär gewes. Ja, das, was ich vorgekriet han, ebenso. So. Ah ja. Langsam werd's. Ach, do owwe is aa noch een. Gut. Och, weescht was? Do krieg ich grad noch eener, zwee hinnerher. Dann hon ich nämlich mei Ruh. Brauch ich mich doch gar net erscht anzustrenge. Naja, komm, den eene Schlag, den werd ich noch annekriege. So. So, was kriege mer do? Dunkelschmiedestein, ja, awwer nur der Stufe 4. Das is halt einfach alles net das, was ich brauch. Erschtens mol kenn ich mer ne kaafe. Das is schun mol das Erschte. Oh, un das Zwotte is, für die Frage is, gibt's do aa noch kleine oder gibt's do nur groß? Ah, do gibt's nur großes Geschäft. Kee kleines Geschäft. So. Ach, die Hänn sin so fucking eklig, ey. Also sin se ehrlich, also sin se echt, oder net? Es geht jetzt net nur mir so, dass die eklig sin, oder? So, das is jetzt aa widder so Beschiss, ne? So, kleeni Hand gibt Dunkelschmiedestein der Stufe 4 un e großi Hand aa. Ich mein, die groß Hand, die is eigentlich, sage mer mol, mindestens 10 mol so groß, das misst also eigentlich so komischer Drache-Dunkelstein sin. Do is irgendwo e Skarabäus. Samu, warsch du hinner net geloff? Weil do noch so dabbisch Hand hängt. So, wie komme mer do rin? Hoffe mer mol, dass do vorne emol rechts ums Karree geht. Wo kommsch du dann her? Ah jo, die ware ach so Bärviecher. Das do is wieder so die Best-of-Aktion von de dümmschte Gegner im ganze Spiel. Nee, ach, warum hat er denn jetzt net? Kennt er mich jetzt do mo? Alter. Ey, hopp, was willsch denn do mache? Was willsch denn do jetzt mache, hä? Weescht, bisch an de Wand, hupse se beide vor der rum, kann ich net forthupse un nix. Er hat Verbot. Mir losst das halt kee Ruh do mit dem Skarabäus, den ich do heere. Ich weeß awwer halt eenfach net, wo ich ne heere. So, komm ich runnergefall? Nee. Komm ich jetzt runnergefall? Nee. Hallo. Heit noch. Alter, wie kann ma so nervig sin? Komm, komm schon runnergefall. Zack, einwandfrei. Tschüss. So, geb her den Shit, du. Stopp, Dunkelstein der Stufe 5, Dunkelschmiedestein der Stufe 4 nemme mer mit. Denn so üppig hammer's jetzt aa net, dass mer das einfach alles leie losse kenne, das is aa klar. Jo, es reicht jetzt aa noch emol. Rattevieh. So, jetzt nemm ich die in zwee Hänn. So, wo sin se, zwee Vollidiote? So, jetzt kenne... Ah jo, natürlich. Guck der's an, wo er's angeschwart hat. Jetzt immer hätt er das jetzt nimmi mache kenne. So, tschüss. Drecksviehzeich do. Oh. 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 Oh, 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 oh. Gut. No offense, awwer das sieht so aus, als wär das e Fall, ne? Just saying. Un dene dappische Skarabäus, den han ich als noch net gefunne. Samo, wie komm ich dann zu dem eene Seidegang? Na ja, gut, wo geht's dann do anne? Ja, jetzt werd er wieder lauter. Der muss doch do irgendwo sin. Ah. War der ewe net do? Ich war doch dort schun mol in der Mitte, oder net? Ja, obwohl, vielleicht aa net. Das hat jetzt mo zehnmol besser geklappt, als ich eigentlich, also schon quasi so, wie ich's gern gehat hätt, aber dass dann wirklich so geklappt hat, das war jetzt e bissel glicklich, find ich. Okay. Ah ja. Ach, aber es is wieder in Anführungszeichen nur e Runeboge. Ich mein, die Runeboge, die sin bestimmt geil. Kee Thema. Aber do han ich halt 30 davon. Ah, guck mol do. Guck mol do, wen hammer dann do? So, tschüss. Ah. Guck mol, sonst gar net gesieh, dass mer do rin kann. Alter, was machst du do? Betst du mich an? Gut, verständlich is das natürlich, aber... Die Frage wär jetzt, hammer hier jetzt soweit alles erledigt? Ich glaub, hier war noch irgendwie was. Nämlich, do konnt mer hier runnergehe. Ach so, do war mer aber eigentlich jo ach schon emol, ne? So. Dem hammer Hallo gesagt. Und dem Boschütze sage mer dann als Alternative, dem sage mer Tschüss. Ne? Schleiche mer uns von hinne an. So. Tschüss. Gut. Ach, do war mer iwwer de Drache hochgang, ne? Gut, theoretisch. Oh, stopp. Konnt mer was insammle? Ah, okay, der hat, uff dem wachst Schotterstein. Ja, ach, gut zu wisse. Ja, awwer do komme mer jetzt hier net wirklich irgendwie an e Stell, die uns weiterbringt, ne? Also, mir sin jo schon an e Stell komm, die uns weitergebrung hat, awwer ich mään jetzt net an e neie Stell quasi. Gut. Das Tor do owwe hammer uns hier uffgemacht. Von doher würd ich sage, Tore sind da, um sie zu durchschreiten. So, komme jetzt welche runner? Wie sieht's aus? Stark gemacht, stark gemacht. Richtig stark gemacht. Ja, das sieht ma halt einfach, bei mir sieht ma halt einfach Pro-Games. Das muss ma halt schon sage. Das is net so en Noob-Gedöns. Bei mir is das halt schon wirklich Profispiel, ne? So, in dem Innenhof sin do aa noch e paar Helde unnerwegs. Ach, das war die ganze Drecksketer, ne? Trottel. Ja, hat mer awwer doch noch eener mitgebb, ne? Es is, wenn des halt zu frieh sasch. Ach, des is awwer aa irgendwie widder so Krach unnerwegs, ne? Ach, ne? An die Hunde hon ich mich noch net gewöhnt, die hupse zweemol. Komm. Eemol, zweemol, dreimol, viermol. Ach, do is noch eener. Komm her. Komm, eens, twee. Oh, der is dreimol gehupst. Die mache ach grad, wie se wolle, ne? Die Drecksviecher. Mir hatte, wo mer frieher gewohnt han, do hatte mer, also wenn ich zum Kumpel von mir gang bin, do war uff dem Weg dorthin war so e Haus und die hatte irgend so e Hund und der war sehr bissig. Den hatten se immer in de Garage ingesperrt. Und der is hinter dem Garagetor immer abgang wie Schmitz Katze, ne? Also, der is, also, es war wirklich heftig. Und hab ich gedacht, oh, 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 wenn er allewei do rauskommt, dann verroppt er alles, was er findet. Und das Garagetor, erschtens mo war das net immer komplett geschloss. Das heißt, wenn's dann dumm geloff is, is er quasi dort unne drunner rausgekrabbelt und is derno. Und eemo, do hat er sich, die hat er ach net so quasi irgendwie befestigt, die hat dann scheinbar do irgendwie so e bissel Schotter oder was. Do hat er sich do drunner durchgegrabt. Und das is dann halt immer net so lustig. Do hatt ich immer Schiss gehat, wenn ich an dem Haus vorbeigang bin. Der muss do ach öfter Leit angefall han oder so, was ma so gehert hat. Mich Gott sei Dank net, awwer do hatt ich immer Schiss, wenn ich an dem Haus vorbeigang bin. Und die Dodrecksketer, die sind genauso. Ja, is die Tafel rundfest, ne? Das hon er gemerkt, oder? Das is e Fall. Das is e Fall. Is das das, was mir gebraucht han, um den eene Knilch, der bei uns in de Tafel rundfest verrotte dut, zu befreie? Was meenen er? Oh, jetzt muss ich do natürlich gucke, dass ich do wieder alles abgegrast krieche. Do hupse mer gleich mol runner. Wo sin mer dann jetzt eigentlich kartetechnisch? Ah, okay. Ich bin uff de ganz falsch Seit. Also ihr wisst jo, wo ich eigentlich anne will und wollt. Nee, do war ich schon emol, oder? Ja, do bin ich rinkomm. Dann dun mer do noch die Treppe runnerlaafe. Nein! Oh shit, ey. Das is doch e Fall. Wie komm ich denn dort jetzt wieder hoch? Weil uff der Trepp war jo noch was. Gut, Ort der Gnade is schon mol net verkehrt. So, wie komme mer dort jetzt wieder hoch? Ach, weescht, wenn mer uns beame, do hammer wieder die ganze Leit do, wo mer kaputt schwade müsse. Han ich jetzt aa kä Luscht druff. Oh, öffne. Zeig mol her. wow, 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 do kommt awwer beeser Dunscht raus, ey. Is das so Bossgegner-Areal oder was? Ja, so mehr oder weniger, hä? Ah jo, durch die Wand wieder durch. Du kennsch doch wieder eener zu viel krieche, ey. Ach, da sin ach noch zwee. Okay, das is zwar net verkehrt. Kenne mer uns jetzt vielleicht mol grad schnell unser Rüncher hole. Misst mer hinkriege. Oh fuck. Alter, das is awwer ach eklig mit dene Dinger do, ey. Schon alleweil gedacht, das Vieh, das fährt durchs Ding durch, ey. Hab ich alleweil echt gedacht. Ach, weescht, do komm ich dann ach widder net raus, ey. Gut, das is natürlich ach e Möglichkeit, awwer die is halt stinklangweilig, ne? So. Die hot jetzt awwer ach gar net so viel Gap, oder? Wo is das annere Vieh? Ach, du fährst rum. Du fährst rum. Kommst du rin, hä? Jo, du kannsch nochmol durchbluschtere, du. Mer bräucht vielleicht hier mol so, genau. Do gibt's nix. Ach, vorbei, du Trottel, ey. Komm nur ringefahr, ey. So kann ich dich gebrauche. Ah jo, wieder durch die Wand durch, ey. Wegfindung 1A. Super, GPS. Oder is das Glasnost? Oder wie das Ding heißt. Jetzt hot er das wieder durch die Wand hochgeschwart. Do kennt ich doch wieder eener zu viel krieche. Ja, auf jetzt anne. Komm ruhig du her. Jo, dann halt net. So, auf geht's jetzt. Hopp, du. Du komm. Oh, ah ja, gut, kommsch halt von der Seit, is mir ach recht. Ja, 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 ja. So, do hab ich die Weg für dich bereitgestellt. Du kannsch durchlaafe. Genau. Ja, sin die Ärmcher e bissje kurz, ne? Wie der Shit do aus der Mitte rauskommt, das erinnert schon ach so e bissje an Alien, ne? Wie bei den Alien-Viecher aus'm Hals, also die, ne? Is jetzt, ach, wird geschlof, hallo. Gut. das hier jetzt Uffzug? Is das Endgegner? Was gibt's jetzt hier? Ah, wart emol. Hier war, glaab ich, aa noch was, was ich mir noch net geholt hab, ne? Hinne in der Eck. Ja, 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 ja. Dunkelschmiedestein der Stufe 7. 6. Ach, so knapp vorbei. 7 wär's gewes. Ich brauch e Siwwener. Un e Achter. Un e Neuner. Ah, wo geht das anne? Jo. Also ruff do. Ah. Hier, ne? Das is der Große, wo mer do schon emol irgendwann ware un hon do owwe gekämpft, ne? Ja, so fügt sich alles quasi inenanner sozusagen. Wisst ihr jetzt noch, wo mer uns hier hin teleportiert hon? Aha. Ja, das is mir natürlich klar, ne? Das hat sich wieder gelohnt. Wo is der? Oh, am Arsch der Welt. So. Westlicher Hauptstadtwall, untere Hauptstadtkapelle. Ich glaub, hier war das, ne? Jetzt husche mer do owwe nochmol durchs Tor. Ja, also her. Pass uff, ich tu eich do extra de Teppich ausrolle. So kennt er durchlaafe. Stark gemacht. So, komm, du Kleid, nächste hinnerher. Du, zack, du. Jo. Tschüss. Gut. Do rechts. Wie war 'n das? Do sin mer runnergepurzelt. Das is halt der Shit. Ah, mir ware hier links geloff. Bei de Köder vorbei. Un dann sin mir hier hochgehupst. Genau. So. Un sin hier owwe quasi rin. Ja. Sehr schön. Komme die mir nogeloff? Wär noch schäner gewese, ey. Ah. So, do sin mer runnergepurzelt. Ja, ey, schun do, bevor bin ich jetzt zurickgeloff. Das tut dann immer weh. So, im Kamin, do misst so versteckter Gang sin. Wie beim Indiana Jones. Das wär's gewes. Guck mol, die Tür hatte mer aa noch net uff. Spannend. Aha. Aha. Kriege mer do? Schwert der geheimen Worte. Das Schwert vom Nils, hä? Boah, fascht hätt ich niese müsse, ey. Ich konnt's grad noch abwende. Das sin die Allergie, ey. Die schwade jetzt aktuell wieder e bissje rin. Ja, do ware mer ja überall schon. Jo, so sin mer herkomme. Gut, dann wär quasi das Einzigste noch hier hochzugehe, aber dort ware mer ja aa schon. Das is quasi die Geschicht, do springe mer runner, genau. Ah, do vorne sin mer noch net raus. Ach so. Gut, do müsse mer aber noch in die Richtung. Das is schon, guck der mol das Ding an, den Drache do, ey. Heftig, oder? Mit dene hätt ich net kämpfe wolle. Ganz ehrlich. Ah jo, do owwe is noch so e Held mit em Bowe. Weeß de Geier, wie er mich schon gesieh hot jetzt. Ah jo, durch die Deck durch. Das is mir schon klar. Was denn sunscht? So, komm her, du. Zack, do. Guck mol, do. Han ich was für dich. So, was is jetzt mit dem annere Held, du? Gut, stark gemacht. So, was hammer hier noch? Aha. Ja, nimm's. Ja, aber ich weeß net, Schotterstein. Braucht mer do so viel von, hä? Wahrscheinlich net. Gut. Guck mol, do geht's hoch. Okay, aber net weiter als so. Ah, guck mol, der hat noch was falle geloss. Alla hopp, nemme mer mit. So, also grundsätzlich tät ich sage, do hammer jetzt eigentlich ach relativ viel abgegrast. Unne war mer durchgang. Nur die Geschicht, die jetzt halt noch entscheidend is, wie komme mer hier rüber? Also de Plan wär jetzt wirklich, dass mir net gege den do owwe kämpfe müsse. Zumal der führt jo quasi do rin, zumindest sieht's so aus. Sondern dass mir hier irgendwie quasi in dieses Schneegebiet komme. Wär jetzt so de Plan. Problem is, ich weiß net wie. Ich weiß halt wirklich net wie. Ne, quasi dort owwe, was mer jetzt do am Horizont sieht, dort will ich hin. Do misst mer jetzt quasi hier links unne misst mer uffs Ding druff, ne? Wie is denn das hier ganz am Anfang? War das hier? Nee, das war hier irgendwo. Do war jo noch das eene Tor, das mer net uffmache konnte. Alter, oder es war net wirklich e Tor, sondern es war einfach e unsichtbare Barriere. Wo dann quasi gestann hat. Dass mir e Siegel fehlt. Alter, is schon heftig, ne? Do kann ich mich überhaupt nicht mehr dran erinnere, an das Eck hier. Cash? Ja. Das is awwer jetzt halt, ne, do sin mer jo quasi herkomme irgendwie, ne? So, dann misst mer eigentlich hier so durch. Naus. Wenn mer hier so uff die anner Seit käm, geht's so links raus? Nee, geht's gradaus. Okay, das ging jo aa noch. Ah, genau. So, un jetzt tät ich quasi gern do irgendwie vielleicht rechts. Ich mein, do is de Uffzug, der geht awwer ganz runner. Nix, nix, widder nix. Gott sei Dank is der fort. Ja, jetzt tät ich halt gern do owwe iwwer die Dächer hupse, ne? Komme mer do irgendwie hoch? Weise eistelle. Ja, es is jetzt halt so gsieh eigentlich die falsch Richtung, ne? Ah jo. Ach, weescht was, ey. Geh mer doch jetzt net uff de Sack, du. Was is dann das do eigentlich? Ah ja, stimmt. Die hatte mer freigeschalt. Hey, schön, do, davor hat er jetzt sich so geziert. Auf geht's, hopp. Du ruhig mol uff dem alte Kolleg do bissje rumhupse. Awwer siehe dusche das net so gut uff dem Typ do, ne? Ja, ja, ja. Wenn do irgendwie uff dene Schwanz käm, dass mer hier uff die Burgmauer käme, dann kennt mer wahrscheinlich hier so owwe vielleicht irgendwie so rumlaafe. Awwer das sieh ich halt jetzt noch net so. Oh fuck, oh. Glick gehat. Dewei han ich gedacht, das war jetzt irgendwie net so clever. Gut, do ruff. Dann sin mer Ebene höher. So, in die Richtung geht's jetzt erscht mol net. Mir kennte jo ruhig noch eens höher gehe, do owwe kann mer dann vielleicht wieder e bissel zurücklaafe, ne? So, du kannst zwar runnerfalle, das bringt mer aber nix. Do irgendwie unne drunner durchkrieche is aach net. Wenn mer noch eens weiter, ja. Ach jo. Nee. Ach, guck mol, do unne is aa noch was. Ja. So, do is noch so Ort der Gnade. Alter, mir bewege uns als weiter weg von dorthin, wo mir eigentlich hin wolle. Wo war dann hier dieser Baum, wo mer hochgekraxelt sin? So, hier hatte mer von owwe runner geguckt, oder? Do war hier irgendwo in der Eck noch so. So, hier irgendwo. Net? Aber ich han doch do von owwe ewe was gesieh gehat. Ach, das wird do owwe eens weiter hier, ne? Warte mol. Muscht du das do jetzt? Jo, is mir schon wieder klar gewes. Ach, jetzt trifft er uff emol doch. Wenn's e bissje mehr abziehe tät, ne? Dann tät's ja halb so lang dauere. Der kennt jo noch e bissje Eis-Magie mit drin lehe, ne? Von seinem. Ich will jo eigentlich nur die dappische Bogeschütze weg un de Rescht wär mer dann jo egal. So. Jetzt kenne mer hier so über de Fingernagel. Ach. Gibt's do noch e bessere Möglichkeit vielleicht? Sieh ich jetzt aber net. Is Fritz hier is aa net am Start. Ne, hätt mer jetzt gebraucht, ne? Ne, ewe. Im erschte Versuch direkt, sag mol, ich kann do F dricke, wie ich will, der springt net. So. Auf ein Neues. Von der Seit. Eher net. Puh. Ja, is jetzt wieder schwierig, ne? Is es dann? Ah, do. So. Das benutz ich aach nie, ne? Ja, das hat ja wieder net funktioniert. Awwer irgendwie muss das jetzt zu mache sin. Tut dann schun e bissje weiter hupse, ne? Vielleicht, wenn mer hier iwwer dene Balke, der is e bissje länger wie das Rest vom Dach. Yes. Ah, net schlecht, net schlecht, doch, net schlecht. So, wo hammer's? Wo hammer's? Wo hammer's? Türhoke, wo bische? Hier. Schild, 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 Schild. Jawohl. Zauberstäbche. Gut. Dann hier. Die weiße Maske. Hier. Dann hatte mer eigentlich das Teil hier. Frage is, ob mer vielleicht das Ding hier anziehe kennt. Oder hatte mer dene? Oh, nemme mer mol dene. Robustheit, heilig. Feuerprälaten. Aha. Wie sieht die Dinger do aus? Gut, ja, es werd schun in Ordnung sin, so. Gut. Wär mer do uff jeden Fall durch. Ja gut, dann, ich weeß ja aa net. Wenn net, müsse mer nochmol gucke, dass mer dort annegehe. Hier sin mer halt hochkomme jetzt, ne? Okay. Hat jetzt net so gut funktioniert. Ärgerlich. Un so e bissje verarscht komm ich mer aach vor. Es is widder genau do durch das eene dumme Loch durch, ey. Gut, do geht's jetzt eh net weiter. Do rechts war noch irgendwo. Ja, das is jetzt irgendwie net das, was ich gesucht hab. Ah, das vielleicht schon eher. Naja, nee, do geht's hier hoch zu dem anner Held, ne? Höchstens, wenn mer hier drüwwe. Ah, das is awwer eigentlich aa widder die falsch Richtung, ne? Wenn ich mich richtig erinnere, so wäre mer do eh net angekomme. Do simmer awwer irgendwie schon mo quasi so, wie soll ich denn sage, hoch. Irgendwie so runnerhupse losse kann. Nee. Es wird mich jo net ufrege, wenn ich jetzt net widder dort hoch misst, iwwer de Baamstamm laafe, fer die Rune zu krieje. Un dann widder runner misst. Verstehn halt ach net, warum er jetzt so grad an der Stell so ein Loch in die Kersch do baut, oder was das do is. So. Pass uff. So, ruff. Vielleicht net unbedingt runnerfalle, wenn's geht. Ja, ne, holt er se ach net von unne, is mir schon klar. So. Gut. Stark. So. Ich hatt ewe noch irgendwie so Idee gehat, wo ich gedacht hab, das kennt mer mo ausprobiere. Ja, misst mer do emol wisse, wo do de Ingang jetzt noch emol war. Ah, hier, ne? Ja. Gut. Der is schon mo fertig. Ich tät noch mo gern do driwwe uff die anner Seit hupse. Awwer das is die komplett falsch Seit halt. Gut, do komm ich in das Rondell do, ne? Ich mein, is vielleicht ach net verkehrt, mo zu gucke, was do so abgeht. Wär quasi hier Artus. Ach, Alter, die sin schon gut getarnt, du. Is jetzt natürlich die Frage, wie komme mer uff die Ebene dort, ne? Ah, du, ach, Alter, ich seh die nicht, ich seh die nicht. So. Ja, dann halt net. Wenn ich mich jetzt hier bei dem Baumstumpf do runnerfalle losse tät, oh, do hätt mer ach durchlaafe kenne, ne? So. So. Ja, ach, der Gegner is ach nimmi das, was er mo war, ne? Muss mer halt wirklich sage. Ja, ach, das sieht eher net so aus, als gäb's so was. Ach, ich will mei Fritze han, dass die ganz Geschicht e bissel schneller geht mit dem Laafe. Awwer do owwe war ich wirklich noch net, ne? Bin ich mol gespannt, was do jetzt gleich uff mich zukommt. So, schää vun hinne, jawohl, schää vun hinne. Dann kann ich noch grad noch mol Eis in Lauf gewwe. Tschüss. Ritualschild-Talisman. Erhöht die Verteidigung bei maximalen. Jo, gut, na, warum net? Awwer do geht's jetzt widder net weiter, ne? Wenn ich das so richtig seh, oder? Aha. Krummfingermedizin, schun halt kee krumme Finger. Mei Finger sin noch alle gar grad. Nix. Heißt widder, Bari, brach das nur. Machsch widder so Uffwand fer nichts un widder nichts. Hopp, springen. Bissje weit, ne? Wird uns jetzt awwer wahrscheinlich aa net viel bringe, weil es sin so viel hohe Mauere un Gedöns gewes, wo mer net weiterkomme. Nichts, widder nichts. Jo, gut, dann sterwe mer halt. Tschüss. Awwer was han die do jetzt so angebetet? Un wo geht's do runner? Do misse mer gleich noch e bissel gucke. Sternfaust. Ah, guck mol do, de Klippemeister. Ja, awwer Schmiedestein der Stufe 5, sin mer mol ehrlich, wer braucht's? Ich uff jede Fall mol net. Wo geht's hier? Ah, okay, do geht's dann nur so quasi von der anner Seit hier. Okay. Also hier, das nützt uns jetzt nix, ne? Mir misst irgendwie hier so uff den Wall hier komme, dass mer irgendwie hier so un Abgang. Das wär so mei, ne, oder vielleicht hier irgendwie so hier irgendwie, ne? Mir ware awwer doch schun emol do. Das irgendwie, warum finn ich dann jetzt den Weg nimmi? Na komm. Stufenaufstieg, Stärke. Bestätigen, ja. So, jetzt, pass uff. Also, das muss jetzt zu mache sin. Hier sin mer jo quasi herkomme. So, das heißt, mir müsse jo schun in die anner Richtung. So. Schnauze do. Wo hättst du zu mache? Udo. Hier kenne mer uns jetzt jo aa nirgends runnerfalle losse. Puh. Schad, eigentlich, de Plan war irgendwie, dass mer hier so e bissje an dem so newedran vorbeikomme. Ach, hopp, mach schon. So. Stark. Pro Gaming. So. Alter, halt doch jetzt mol die Sabbel, du. Das is doch nimmi normal. So. Is der jetzt bal mol Ruh? Gut, do kennt mer uns runnerspringe losse, ne? Wenn jetzt do runner. Ah, genau. Hier. So. Auf geht's. Abmarsch. So, pass uff, du. Zack. So, do krieg ich aa nochmol Schlag ab. Da, wunderbar. Was mit eich? Nix, gut. So, oh. Tschüss. Warum geht das jetzt wieder net? Jetzt kann ich die dumm Kart wieder net uffmache, du. Hopp. War das hier vorne? Wenn ich e bissje besser Orientierungssinn hätt. Schee vun hinne. Ach. Gut. Jetzt du so druff. Gut, awwer das is eigentlich widder net dat, wo mir hinwolle. Mir ware doch dort schun emol an dem eene komische Ding. Jo, das is dem jo aach egal, ob der getroff werd, ne? So. Do metzle mir uns durch, do kenne mir gar nix. Gar nix kenne mir do. Nee, das is alles irgendwie net das, wo's hin soll. Ja, do owwe is, genau, do ware mer jo heit erscht. Ach, wenn ich jetzt, ich weeß nimmi, wo das war. Ja, do owwe war das net. Oder war das do owwe? Das kennt ach do owwe gewese. Nee, das war net do owwe. Vielleicht war das in der Richtung, das kennt sinn. Awwer do ware mer jo ach schun. Ja, do hinne das. Nee, das war das net. Awwer das is eigentlich die richtige Richtung, deet ich sage. Also vun de Sache her. Oder wart emol. Doch, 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 wart, das do kennt's wirklich sinn. So, ruff. Ah, do ware awwer ach noch so e paar vun dene etwas blöde Gegner. Dann würd ich sage, so, de Raffzahn als erschtes. Nix. Ja. Heerscht mol uff. So. Oh, fuck. Nix. Spring, Ball. Ach, spring doch. Du bleibst do an dem scheiß kleene Steenche hänge, du. Wie komm ich denn jetzt do wieder an, ne? Mir kennte quasi hier hin. Un dann einfach links durch. Ja. Es is halt, wenn mer zu schnell durchhusche will un dann krieg ich's halt wieder ab. Um was wette mer, dass ich gleich dorthin komme un er mer dann verzählt, ja, awwer das Siegel, du, das hoscht halt jetzt noch net ufgemacht, ne? Nix gibt's. Ja, unner Garantie, ey. Do werd ich mei Hand vor ins Feier lehe. So, Foto. Jo, der hinne is e Schlofe. Schlofkopp. Ah jo, jetzt. Heerscht mol uff. Das geschieht ja grad recht. Nix gibt's. Lächelche. So, komm du her, du kannst du durch die Flammebrunn schlafe, wie du willst, jetzt gleich. So, zack, so, guck, wie das geht. Jawohl. Un de nächste Trottel drin geloff. Tschüss. So, was geht mit dir jetzt do ab? Wartst du uff scheener Wetter oder was? So, ne? So. Tschüss. Ja, die gewwe 500, ey. Du machst liewer 10 von dene wie die annere komische do, ey. Normalerweise misst ich die jo gar net angreife, awwer nochher komme se mer widder ins Kreiz gehupst, das kann ich net gebrauche. Eisenbein. Jawohl. Hackebeilche. Genau. So, jetzt hole mer das runner, dann fahre mer hoch. Mache mer Fahrstuhlmusik an. Dim, dim. Di, dim, dim. Dip, dip. Di, dip, dip. Dip, dip. Di, dip, dip. Ding, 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 ding. Di, di, ding, ding, ding. Ach, Lied is schon irgendwie schää, find ich. Genau, do wolle mer durch. Do hinne wolle mer durch. Ja, komm her. Nix gibt's. Ah jo, do will er wieder mit seine Flamme rumfuhrwerke, das kann ich vergesse. So, noch einer. Tatsächlich, den hab ich nicht gesieh allewei. So. Ach Mann. Ja, kee Ahnung, ey. Muss ich den jetzt wirklich vorher kaputt schlage, oder was? Schon eigentlich gar kee Luscht drauf. Wenn das der is, wo ich denke, dass er is, dann tät ich liewer sage, komm, mir losse es. Mir geht's erscht mol die Tafel-Rundfeste. Da gucke mer mol, ob mer den annere Schlappschwanz von seiner Fäulnis do befreit han. Wo is er dann? Hinne, hä? Jo, hinne hupst er rum. Er jammert, je nochdem, wie mer's sieht. So, du, komm, pass uff, der. Go and unshackle my corporal, trapped in the sewer jail below the capital. I can kill you, then the pox will true. Ich hatt irgendwie gedacht, dass ich das gemacht hätt. Trapped in, I can, then the pox. Och. Geht mit eich ab. Ich tät eich gern was verkaafe. Net kaafe, verkaafe. Schmied, komm doch her. Well, I took you, no matter, it's lay out your arms. Verkaufen. So, hier, pass uff. 35.000 hammer. Warte mit. Dann. Ach komm, hopp. So. Wie sieht's do jetzt aus? Falsch. Nee. Ja. So. Stärke 35. So. Fläschelche. Verstärke. Nix. Hinzufügen. Nix. Schadensbefürchtet. So, was hast du zu verzähle? Jo. Was fron ich überhaupt? So, jetzt gehn mer hier nochmol zurick. Zack. Un jetzt wird hier mol geguckt, was geht. Hole mer gleich Klingelbeutel raus. Dann gucke mer mol. Awwer das is, ich weiß net, is das Morgott? Das hört sich halt eher männlich an. Un das steht Königin. Wär dann eher Morgöttin. Graceless, tarnished. What is thy business with these thrones? Godrick the Golden. Mhm. Der is fort. The twin prodigies, Miquella. Ich glaab, die han ich noch net. Oh, die Zehennägel hat er awwer gschnitt, oder? General Radahn. Den hammer schon. War nix wert, der aa net. Lunar Princess Ranni. Die lebt noch. Willful traitors. Schwätz net. Ja, dann mischt du mir doch dankbar sein, weil ich hon die umgebrung, oder? Thy kind are all of a piece. Pillagers, emboldened by the flame of ambition. Gibt das jetzt, wenn's fertig is? Have it writ upon thy meager grave. Felled by King Morgoth. Ah, bist du doch de Morgott. Last of all. Gleich bist du mortot. Hoffentlich, vielleicht, eventuell. Stopp. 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 Stopp, stopp, stopp. Stopp. Alter, bleib doch mol stehe, ey. Wie soll ich denn dich do treffe? Guck der das doch mol an. Was is denn das do, hä? Was will ich denn do mache? Huch. Hopp. Was soll denn das Gschiss do? Bin ich do, hä? So, Klingelbeutel rausgeholt, auf geht's. So, direkt uffgefüllt. Komm, mach. So, jetzt, komm, hopp. Mach. Hopp, zack. Komm, du, ich tu dir extra de Flammeteppich ausbreite. Arschloch. Komm, schmeiß ihm doch jetzt mol Frisbee in de Arsch. Ah jo, do komme se wieder, die Schwertercher. Oh, schnell mol weg, du. Du, weescht was, ich hol mer grad mol mei Dinger, du. Bäh, was denn das? Bin ich jetzt gestorb do hinne, oder was? Wow. Nee. Mach doch net so was. Nix, nix, gar nix, gar nix, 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 nix. Ach, jetzt hat er mich doch getroff. Der Hohlblock. Ja, sterb, sterb, sterb. Tot, fertig. Tschüss. Fort mit der. Luschkopp. Jawohl. So. Hat jo nix druff gehat außer Zahnbelach, der Kerl. Witz, du. Das soll de große Gott sin. Du nicht zum Frühstück verspeise, ey. Ja, der Ruff. So. Undurchdringliche Dornen weisen alles und jeden ab. Niemand vermag es, den Erdenbaum zu betreten. Och. Wo de hingucksch, überall hon se hier abgesperrt. Fertig. So, awwer uff de annere Seit gucke mer uns an, mache noch e Level, oder? Ach, schon gedacht, die is abgehau. Hello again, old friend. Allow me a moment to converse with you. You were unable to enter the Erdtree. Das hab ich gut erkannt. Prevented by the mantle of barbs. The thorns are impenetrable, a husk of the Erdtree's being that spurns all that exists without. The only way to stand before the Elden Ring and become the Elden Lord. Schon gedacht, die sind undurchdringlich. To pass the thorns. My purpose serves to aid in that very act. Stark. So I'd like you to undertake a new journey with me. Aha. To the Flame of Ruin. Far above the clouds, upon the snowy mountain tops of the giants. Then I can set the Erdtree aflame. Ah, bissel brutal, oder? And guide you down the path to becoming Elden Lord. Okay. Aha. Shall I turn your runes to strength? Immer. Let my hand rest upon you. Zeig mir, was du kannst. For but a moment. Weh, du machst mir weh. Share them with me. Stärke. Your thoughts. Gut. Your ambitions. So, pass uff. Hier, Inventar. Mach mir grad noch so Ding. Pass uff. Hier. Das. Heldenrune 5. Ja, nemme mer. Ja, das brauche mer noch. Pass mol uff hier. Vielleicht so 12er. Dann hier vielleicht noch so. Hier, pass uff. Ja, es war jetzt fast schon wieder e bissel viel, ne? Aber so, nee, es hat genau gepasst, Sine, hat genau gepasst. So, jetzt pass uff, hier, rote Markierung, genau do wolle mir hin. Genau dort wolle mir hin. Do kennt jetzt aach noch so an der Gnade in de Näh sin, ne? Musch wieder 30.000 Meter laafe, bis du dort bisch. Langsam werre mir aach stärker, ne? So, ihr Leit, ich saan's eich, ey, jetzt hole mir uns die Schmiedesteine, die Dunkelschmiedesteine der Stufe 7. Und dann geh mir zu Mohg und dann du mer dene richtig verdruspele. Dann kriegt der mol so richtig geil uff die Ohre, ey. Also richtig geil uff die Ohre. Hoscht gut gemacht. Ach, wenn der net so kurzer Stab hätt. Komm. Danke. Ja, der muss ja ach so e bissel de Schwinger übe, ne? So, komm, auf geht's. Du kannsch durchlaafe. Komm, do ringeloff. Ja, scheen do ringeloff. Alles durchgeschlappt, du Trottel, ey. Was geht mit dir ab? Muscht du do owwe jetzt so rumhupse? Komm do runner, wo ich dich siehn und treffe kann. Ja, vorbeigehupst. Zwee Stick vorbeigehupst. Eener bleeder wie de anner. So, komm du her. So, was geht mit eich ab? Hier, zack. Das sin also Opfer, ne? So, also, wie war dann das jetzt? Hier de Ufzug. Ach, is wieder owwe, ne? So, un jetzt geht's ins Schneegebiet, ihr Leit. Nur noch so e, zwee kleinere Stolpersteencher vorne dran un dann wäre die wegrasiert un dann sin mer do. En ABS-Gerät, ne? Do is de Ufzug, für anner Leit wär's e ganz Haus. Ne? So, Ingangsbereich, do so klää Kich. So, was weiß ich, dann do s Wohnzimmer wär mir so ungefähr. Do wär mir dann so s Schlofzimmer, Bad, fertig. Geht reiche. War greeßer wie Tiny House. So, un tschüss. Un tschüss. Ah, stopp. Gib her. Jetzt geht's los, du. Jetzt geht's los. Komm her, du, mit deim scheiß Gaul. Du kannsch durchschlappe. Komm, auf geht's. Jawohl, so sieht's nämlich aus. So sieht's nämlich aus. Du kannsch durchschlappe. So. Komm her, steig uff. Was is denn jetzt? Ach. Dene Trottel hab ich gar net gesieh, du. Guck der an, wie er die Dinger do in de Seit wieder drin stecke hat. Komm, wo bische? Nix. All scheen die Sabbel do jetzt. Hopp, komm. So. Gib her. Noch e Schluck. Jetzt werd hier rasiert. Wo is er, de Skarabäus? Ja? Nee. Ja, ja. Doch, hier. Ach, do is er. Komm, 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 komm. Zieh, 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 zieh. Noch eener, komm. Noch eener, komm. Nee, nee, nein. Fuck. Haut der jetzt wieder ab? Nee, komm, hopp, bleib do. Stopp, stopp, stopp. Stopp. So geblieb. Komm, bleib. Stopp, komm. Zack, zack. Jawohl. Ach, Sechser, ich brauch e Siwwener. Du, davor bin ich dem jetzt so hinnerhergerannt. Ware mer do jetzt beim Siegel, ja. Nix. Ah, do drüwwer aa net. Ah, geh mer do ruf. So. Jetzt, ihr Leit, jetzt wird hier richtig schön rasiert. Gleich. Wenn mir unser Schmiedesteencher zusamme han. Ich hätt jetzt eigentlich gedacht, dass der ruffährt, net runner. Stopp, stopp, ey! Huh, knapp. Geb her den Shit. Beamtenbekleidung. Ja, das trag ich jede Tag. Geb her. Klinge des Rufs. Ajo. So. Und jetzt? Alter, was is denn do für en Newwel, ey? Wo is denn der Ausgang? Ich seh jo nix mehr. Sehr gut. Direkt der Ort der Gnade vor der Hausdier. So. Uns Fritz hier is wieder am Start. Jetzt geht die Post ab. So, neuer König is im Land. So. Tschüss. Na komm. Na komm. So, gut. Gut, gut, gut. Wollt schon hoch. Hier geht's net weit, oder? Also siehst du halt nix, ne? Do is noch einer, hä? Nee. Ja, okay, do is de Tod. Ja, du Scherzkeks. Wie soll ich denn do rüwwerkomme? Der is runnergehupst, wenn ich hochgehupst bin, hä? Bijo, komm. Komm, was geht mit dir ab? So, tschüss. Ja, okay, vielleicht do, so, ja, ja. Ah, nee, do sin mer herkomme. Es is awwer, ich weeß, kee Plan, wo ich do anne muss, ey. Ja, do kumme mer net drin, ne? Oh, oh, wo? Do unne? Ja, doch, vielleicht. Eventuell. Na ja. Wenn ich ehrlich bin, bisher is das alles hier noch net so ergiebig, ne? Ich will ins Maul. Herrgott nochmol. Also wenn ich jetzt so ganz ehrlich bin, bisher is das noch e bissje merkwürdig. Ach, do hupst aa noch eener rum. So. So, awwer jetzt, das soll ich jo jetzt scheinbar irgendwie so. Herrgott. War ich hier net ewe schun emol? Reit ich jetzt widder zurick, oder wie is das? Ah, nee, okay, das sieht doch ganz gut aus. Ja. Nee, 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 shit. Was is denn das? Nee. Herrgott, Dunnerwedder noch emol. Ach, fuck, ey. Kleine Drecksviecher, du. Also das Gute do dran is, unser Rune weise uns de Weg. Das heißt, theoretisch misst mer do einfach nur unsere Rune folge. Ab in die Richtung hier. So. Hupserche. So, bitte. Ja, was is jetzt? Nemm ich die jetzt oder loss ich's bleiwe? Danke. So. Do is doch widder irgendwo so Skarabäus am Start, awwer nur e roter. Jo, dann losse mer grad mol Ruh, ey. Ja, was do owwe? Blaue, hä? So. Jetzt geht's hier. Ach, guck mol do. Gut, das kenne mer immer gebrauche. Das sin halt alles welche, die mer net gebrauche kenne. Wobei mer fairerweise sage muss, ich weiß net so genau, für was die gut sin. Ach, was is denn das? Hopp, ich glaab, 's hackt. Du musch äfach schneller springe, Kerl. Nee. Nee. So geht's jo net. Shit. Weg, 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 weg. Komm, un noch eener. Nein, fuck. Nein! Shit, verdammt, der Scheiß, du. Kenne mer do de Kolleg hole? Wo war denn der? Do owwe irgendwo, ne? Hier, so, zack. Bimmelim. Eismann is do. Wo is er? Ah, wart mol. Stopp, stopp. Kleiner Moment. Kleiner Moment. Ach, zu frieh gsprunge. Alter, mei Kolleg hält jo gar nix aus. Nein, scheiße. Shit. Shit. Ja. Gut. Stark, do kenne mer direkt wieder e Levelche mache gleich. Werd jetzt bestimmt gleich nochmol so Ort der Gnade komme oder irgend so was in der Art. So. Links. Na, komm schon. Also was mer jetzt halt schon sage muss, ne, das sin halt alles quasi, das is wieder die gleiche Textur, de gleiche Levelaufbau, alles gleich wie davor in der, die gleich Brick hän mer schon mindestens zweemol gesieh. Also is sie wirklich so. Jetzt net geloh. Nur jetzt do is halt Newwel und Eis und vorher war halt Sonn. Nur vielleicht reicht das jo. Ach, Dicke. Gut. So, was geht mit dir ab, Hexje? You, please, I can read. Guck mol, wie sieht denn die was? Die hat doch gar kee Aue in der Auehöhle, oder? Finger. Turn back. Schwätz net. Lies the land of the giant's flame. Ei, do will ich anne. Hear me. The burning of the doing so. Erst Todsünde. Ich weiß net, wirklich. And slay the world itself. Who would dare put you up to so? Certainly not. Jo, bisch ach Dummschwätzer. Wart mol, hoscht du noch was zu verzähle? Nee, das, komm, das hoscht du ewig erscht gemacht. So. Spritzje, ab geht's. Nichts. Stopp. Halt. Kein was kannsch. Jetzt geht's nuff. Hoffentlich. Aha. Ich wusst doch, dass es ruff geht, ne? Ans Dageslicht. Dann sieh mer hoffentlich ach nochmol was, oder? Ach, doch net. Was jetzt halt gaddings wär, wär hier schon mol direkt so schöner Ort der Gnade. Aha, hier, komm, komm, hol mer schon emol. Dann kenne mer hier mol die Kart gucke. So. Okay, also hier. Oh, dann gehn mer wieder hoch, ne? Ah, un do hammer ach de Ort der Gnade, den mer gebraucht han. Sehr schön. Gut, so. Dann zeig mol, was do abgeht. Was bist du für einer? Finally, we meet the Tarnished. Who would be, oh my. I fear that you were previously acquainted with this vessel. Well, that as for his flesh, Shabriri. He gave it to me. I hope you can make your peace with that. You were about to sacrifice the life of a fair maiden that you would toss into the fiery forge. Nee, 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 das mach ich net. What a horrible thing to ponder. Ja. Your ascendancy requires, but how would the Lord, crowned so, chosen Tarnished, Spare the poor girl and singe your own flesh. Das würd ich eher mache. If you are prepared to show resolve and attain lordship through righteous hardship, then heed the words of I. Shabriri. Chosen, tarnished, and would be descend into the depths far below the earth. Unter dem Ehrenbaum, Hauptstadt. Seek audience with the three Drei Finger. Fingers and the flame of Rasende Flamme. The flame of frenzy. Fleisch, Blut und Zunder, das Mädchen bleibt verschont. Und ihr beschreitet den Weg der gerechten Fürsten. Wenn mer drüber schwätze. The path of the Lord of Chaos. Burn the earth and incinerate all that may chaos take the world. Chosen Tarnished, descend into the seek audience. Jo, das is jetzt nix mehr Neies quasi. Oh, oh, oh. Bleibst du mal do unne. Gut, so. Ruinen von Zanor. So is schon mal die erschte. Kenne mer gleich mal gucke, was so alles geht. Wow. Shit. Ja, dann müsse mer mal absteige. Do geht die Post jetzt gleich wieder e bissje annerscht ab, ne? Wow. So hammer net gewettet. Alter, die haue ja ganz schön zu, du, hä? Verstehn jo gar kee Spaß. Sin die alle gar so? Ja, das is awwer e hart Stick Arbeit, ey. Das wär dann awwer e hart Stick Arbeit. Komm nur du her jetzt, hopp. Ja, das is awwer ach e bissje unfair jetzt. Diese Eisstachle, ne, die er dann so rausblost, sin schon fies, find ich. Das is awwer ach scheiße, ey. Kenne mer do Blutungsschade mache? Wie sieht denn das aus, du? So, pass uff. Nemme mer das Gerät in zwee Hänn. Jo, das geht jo gar net. Wow. Das war nei. Warum bin ich denn jetzt wieder so langsam? Is mei Rüstung so schwer, ey? Das kann ich eigentlich gar net glaawe. Ich han doch eigentlich die schwer Rüschtung abgeleht. Ja. So Dinger, die sin natürlich ach sackeschwer. Hier, was nemme mer dann do? So. Jetzt pass uff. Wer macht nur so Krach? Wow. Fuck. Dann mache mer de Hupser. Tschüss. 6000. Oh, doch. War net so schlecht, ne? So, normal gibt's doch hier jetzt so Keller, wo mer irgendwie so Shit findt. Gut, do driwwe ware mer noch net gucke. Nix. Nix, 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 nix. Überhaupt nix. Ja, die Ruincher do, die siehe ja ach alle gar quasi gleich aus, muss mer sage. Oh shit. Ah, ich pack hier noch net emol eene von dene. Das sin nur noch zwee Stick, ey. Stark. Alter! Ja, ich würd schon gern mei Dinger zurick han. Oh fuck, das war zu hoch. Stopp. Wo hammer die? Wo hammer die? Wo hammer die? Hier müssten die eigentlich irgendwo sinn. Stopp. Nee. So. Stopp. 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 Nix. Nix. Gar nix. So. Wo is er, de Skarabäus? Ach, komm jetzt, hopp. Geh mer jetzt net uff d' Schlembembel, du. Hopp. So. Schalte mer dich an. Awwer eigentlich hätt ich liewer hier Schmiedesteine. Ach, do hängt er. Do hängt er. Ach, die Flamme, die gehn net do rüwwer, ne? Das war eigentlich so mei Hoffnung. Dann. So. Shit, bleib stehe. So. Jawoll. Den hammer doch gebraucht. Unner annerem. Gut, also, was hammer dann do noch Scheenes? Was is dann hier? Schwelender Schmetterling. Ja. Oh, Glick gehat. So. Was meene, sin die genauso assi wie die annere, oder hammer do e bissje bessere Chance? Ja. Ja, das is schun widder e bissje besser jetzt, ne? Alter. Tschüss. Gut, also, hier owwe, das wär jetzt schun emol geklärt. Dann gehn mer mol do unne weiter. Guck mol, du bisch dot, ne? Jo, Gott sei Dank. So. Schää vun hinne. Jawohl. Tschüss. Gehn mer zuerscht mol zum Boss, oder? Boah. Was e Gerät, hä? Oh, die sin doch awwer ach e bissje fies unnerwegs, muss ich sage, oder? Guck mol, das war jetzt ach widder so scheener Kontrast, ne? Im Eisgebiet oder Schneegebiet, der schießt quasi Flamme. Ah, komm, laaf mol Schritt schneller jetzt. So, die erschte hammer. Zwotte is a weg. Stellt sich natürlich die Frage, wenn mer jetzt dem a von hinne een gewwe, wird dodurch das Mobbelche do vorne wach? Das hat er natürlich geil gemacht, ne? Dass er do jetzt so weggehupst is. Wow. So. Hä, muss ich grad mol kurz die Luft anhalle, ey. So, pass uff, ihr zwee. Geht mit eich ab, so uff die Klipp. Dann Busch. Hatt ich mo Schulkamerad frieher, der so geheiß hat. Stopp. Nein. Hier. Aha. Gucke mer eener an. Wo sin mer? Am Arsch der Welt. Knarz, knarz, knarz. Gut. So, pass uff. Gucke mer uns do jetzt an. Komm, nee, mir losse das. Ja, gucke mer so, wie weit mer komme. Überall Spinnewewe, ey. Ich hasse Spinne. Das is schun mol gut. Ey, also zwee Schläg reiche. Ja, ah ja, is schun klar. Sag mol, hat der mir jetzt ewig hier irgendwie die Hälft vun der Energie abgezoge? Ja, fascht. Ah nee, ich glaab, ich hatt mich jo net, wow. Ich hatt mich jo net angehockt. Un deswege hatt ich do so, jo, ne? Un deswege hatt ich eh noch so bissje weniger wie normal. Ach, guck der na an, do owwe. Die Ratt. So, tschüss. Gut, gut, gut. Schlabbertränkche. Do gibt's nix, ne? Alter, geht das tief runner, hä? Ah, doch, do. Stopp. Stopp. So, awwer Och. Muss so Scheißdreck. Puh, das geht ja als die Wette, hä? So. Wow, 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 wow. Ja, die pusht ab, hä? Un noch eener, komm, hopp, hopp. Nee, hopp. So, komm, hopp, nemm den Shit. Gut. Sin mer do herkumme? Nee, oder? Gut. So. Jetzt. Ah, jo. Nix, gar nix. Komm. So, in die Mitte kann ich komme. So, komm, auf geht's. So, schön in die Mitte. Jetzt, hopp, zack, do kann ich durchlaafe. So, so schön ringeschlappt. Jawohl, einwandfrei. So, dann krieg ich noch e Schlag ab. So, fertig. Gut, aber gibt's natürlich aa wieder viel Ecke. Erinnert das? Ah, okay. Nix. Fort mit dir. Hinfort. So, wo geht's jetzt do anne? Ha, ja, das hab ich mir gedacht. Oh. Kenne mer natürlich aa schon, ne? Nee, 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 nee. Arschkeft, ey. Ja, will schon net immer langsam explodiere. Ach, das is aber schon wieder, du kennst schon wieder Kotze, ey. Er is so gemein, ey. Mensch, zieht der dann ach die Hälft von der Energie ab, ne? Un mir han ja so viel dodevon nimmi. Ja, gibt's do jetzt sonst nix? Das kann's jo jetzt aa mol wieder net sin. Oh shit. So, die bewege sich jo net wirklich. Do kenne se grad so, ne? So, du aach, so, tschüss. Das hier wieder so Art Best of nervige Gegner oder was, hä? So, das hätte mer. So, komm, komm, komm hin. Okay, do geht's so runner. Wow, das war knapp. Das war knapp. Das war knapp. Ritualdippche? Dippche, wie schreibt mer das, hä? Schon kee Ahnung. DIBBSCHE vielleicht. Dippche. Ja, mit Ü, Düppche. Ja, Düppche, es hört sich komisch an. Sin mer gleich tot, hä? Ah jo, sin mer gleich tot. Fuck, ey. Ich glaab, dene geht's zu gut, ey. Ach, hopp, ey. Das is tot, das Ding, un dann explodiert's, ey. Es wär jo halb so wild, wenn ich jetzt net den ganze Scheiß noch vun nei mache misst. Shit. Do muss mer lang. So, runner. Auf geht's. Du mir jetzt einfach e bissel schnell durchhusche. Fertig. Gleich sin mer tot. Sagte er und starb. Do müsse mer gleich hin. Tschüss. Tschüss. Ah, shit. Tschö. Eigentlich wär's wahrscheinlich am beschte, wenn mer den Uffzug direkt wieder hochschicke, ne? Komm, hopp, mach. Auf geht's. Zack. Zack, zack, zack. Ah, nee, wart, so geht das, glaub ich, gar net, ne? So. Gut. Dann, wie war 'n das? Hier, das. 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 Do war, glaub ich, irgendwo so Druckplatte. Durch. Durch. So, do her. Bluster, Bluster. Komm, geb nochmol Gas. Stark. So, jetzt Ausdauer regeneriere un Abmarsch. Frost natürlich. Kenne mer gebrauche. Müsse mer net hier lang? Hier runner sin mer, ne? So, un do unne war jetzt der Shit. So, dann gehn mer do 's Treppche hoch. Do misst jetzt eigentlich demnächst mo es Ziel sin, oder net? Ware mer hier net schon? Also ich weiß net, ob mer hier schon ware. Was ich weiß, is, dass dort hinne so dappische von dene Ölfässer sin. Gut. Stark gemacht. So, du Dasch. Alter, ich hab kee Ahnung, wo ich do rumlaafe, ey. Ich laaf doch do im Kreis, oder net? Oh, nee. Doch net. Ja, sieht awwer aa e bissel eklig aus, ne? So, komm du, noch emol, zack, fertig. Tschüss. Naja, 2000. Jo, mehr war's aa net wert. Uff de annere Seit, wenn du jetzt net das do Ding hosch, ne, dann is das schon e nervig Geschicht. So. Oh, stopp. Gut. Sehr gut. Awwer ich weiß noch immer net, wo ich hin muss, für den Shit hier freizuschalte. Also ich kann mich jetzt hier wahrscheinlich wieder runner irgendwie falle losse. Ja. Ja, da, ja. Ah, nee. Na jo, dann mache mer. Explodiert der noch? Was meene? Hat er jetzt wieder uffgeheert, ohne zu explodiere? Das wär natürlich Beschiss. Un wenn de Docht emol brennt, dann geht der nimmi auszuschalte. Pass mol uff hier. Weil jetzt kennt der grad explodiere, oder? Stark gemacht. Fascht hätt ich mich ja gehat jetzt, ne? So. Do ware awwer irgendwie mehr von dene Viecher, oder? Ah jo, ware do mehr. Nee. So, zack. Warum geht die Deck? Ich versteh das net. Wieder geht die Deck, ey. Tja. Ich bin jetzt hier grad so e kleines bissje überfordert, weil ich überhaupt net weiß, was ich mache muss. Do sin jo aa noch so Dippcher, ne? So, komm mol do her. Kommt der, kommt der, kommt der, kommt der, kommt der? Ja, so e bissje. Trottel, ey. So han ich mir das, also besser hätt's net laafe kenne quasi, ne? So, jetzt pass uff, du Kolleg. Bisch du net zum Kaputtschlaan? Gut. Sehr gut sogar. So. Awwer ich hab den Hebel, den mir brauche, noch nicht gefunne. Für die groß Blume nur, die hammer weggemacht. Dann sin mer do hoch. Gut, do sin mer dann irgendwann mol runnergehupst. Do ware mer awwer jo eigentlich aach drin. Genau. So, un sunscht gibt's do nix. Ich meen, do kennt ich jetzt theoretisch widder herunnerhupse, dann bin ich jo widder ganz am Anfang. Ach, jo. Do denk ich mir dann immer, oh, jo, komm, muss jo net sin. Do kann's jo einfach bleiwe losse. So. Ich meen, das is jo scheen, wenn die alle gar dann irgendwie fort sin un so, awwer Oder mer muss wirklich irgendwo do noch do so Wand kaputt schwade. Also die Homo mit Sicherheit net. Kee Ahnung. Keine Ahnung. Nee. Also irgendwas muss ich hier doch iwwersiehe. So, vielleicht hier drin irgendwie. Nee, do is nix. Misse mer hier widder irgendwie mit dem Ding hochfahre. Das is awwer eigentlich aa nix. Nee. Nee. So, do drin ware mer. Jo, awwer ich kann doch jetzt hier net alle Wänn abkleppere. Stopp. Hör uff, hör mol uff. So, jetzt hab ich natürlich widder kä Idee, was do unne is, beziehungsweise wo do unne is. Aber hier is de Hebel, genau, do is er doch, do is er doch. Do is er doch. Genau den hammer doch die ganz Zeit gesucht. So, do, zack, do kannsche dorch. In der Zwischezeit schlan ich mol kurz do druff. Sag mol, in die Richtung geht's aa noch. Ah. War do de Uffzuch, wo mer herkomme sin? Boah, ich hab kee Ahnung, ey. Das war doch noch Uffzuch, oder net? Oh shit. So, hier. Oder? Tät ich schon sage, dass do noch irgendwie Uffzuch is, ne? Wo geht der dann hin? Nuff. Aber von dort sin mer runnerkomme, oder? Dort is uff jeden Fall ener dot gewes. Gut, dann gucke mer mol, oder? Mir han jetzt natürlich net mehr so viel am Start. Ach, un jetzt noch eens weniger, weil ich dumm bin. Ja, das han ich jetzt gebraucht. So scheiß Baumgschwür, ey. Jo. Tschüss. Das is halt bleed, ne? Weil der Raum, der is so beengt. Du hascht halt wenig Chance auszuweiche, ne? Das war halt in der annere Arena kurz davor, also vor, kä Ahnung, 2 Stunde, war das deutlich besser, weil du dort halt so e bissje ausweiche konnscht, ne? Ach, ich bin wieder falsch geloff. Ich hasse das. Wer überlegt sich so scheiß Levelarchitektur? Ach shit. Do muss ich aa noch runnerfahre, ey. Ja, was is? Kommt das Ding jetzt? Kennt ich schon wieder uffrege. Un warum gibt's do eigentlich kee Marikas Pfahl? Nächscht, wo ich mich uffrege kennt. Direkt muss Gleckche gebimmelt, auf geht's. Hier die Dinger ingesammelt. Wo bin ich denn? Ah. Ich steh do noch. Ne, mer sieht jo nix do. Ich weiß jo net, was do abgeht. So, tschüss. Klangperle 2, okay. Stark. So. Ah, is do noch e Truh? Ja, is noch e Truh. Nemme mer noch mit. Todeswurzel. Ach, die konnt mer, glaab ich, irgendeenem gewwe, ne? Dann hat er irgendwie, kä Ahnung, was gemacht odemit. Gefress. So. Ah, jetzt sin awwer die ganze Trottel widder do, ne? Das war jo was, das ich eigentlich vermeide wollt. Schlecht. Awwer mir han's Fritz hier am Start. Das heißt, mir kenne ach widder ganz gut abhaue. Komm, Fritzje. Fritzje. Musch bissel Gas gewwe, Fritzje. Wenn's gilt, dann musch du ach mol Gas gewwe. Scheiße. Wie krieg ich denn jetzt den ganze Kram widder zurick? Ja, jetzt kommt er mol an mit dem Scheißding do. Mischt awwer eigentlich, do unne war, glaab ich, eener, ne? Ich meen schun, do unne war, meen ich, eener. Ja. Ja, das könne, ne? Genau an dem Ding gestoppt. Einwandfrei. Un tschüss. Un tschüss. Un bitteschön. Un bitteschön. Un noch emol. Sehr schön. So muss das sin. Genau so muss das sin. So, kriegst du noch dei zwee Schläg ab? Shit. Gut. Losse mer die zwee am Lewe, hä? Oder? Na ja, gut, die werre uns jetzt net irgendwas iwwerschwade, während mir do iwwer die Mauer do hupse, oder? Geh mer liewer uff Nummer sicher un dann hammer do ach kee Problem. Is natürlich schun widder e gefährliche Angelegenheit do, weil du siehsch jo ach widder net, ob do jetzt eenfach zwischedurch mol e Lück is. Hey, do dun ich ach liewer mol net de Turbo inschalte, sonst sin mer nämlich ganz schnell runnergeturbot. So, ne, do fängt das zum Beispiel schun an. Wenn ich jetzt do mit em Fritz hier runnergeh, Dann is das wieder, bin ich wieder halb tot. Ja, das, do war aa schon wieder so Aktion. Nee, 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 nee. Riese, nein. Geb Gas, Fritzje, geb Gas, Fritzje. Shit. Mehr Gas muscht du gewwe, mehr Gas muscht du gewwe, Fritzje. So, geb Gas, Fritzje, hopp. Ja, schön do hinner de. So. So, jetzt is die Frage. Oh, fuck. Packe mer den, packe mer den net? Is do vielleicht irgendwo in nächster Nähe Ort der Gnade, dass mer ne gar net so direkt uf de Stell packe müsste, theoretisch? Wie is denn das? So. Un auf Wiedersehen. Ich kennt awwer ach druff verzichte, uff das Wiedersehen. So. Gut, dort is noch Skarabäus. Ach shit. Net abhaue. Net abhaue. Net abhaue. Och Mann. Ich weiß net, die komme dann ach irgendwie nimmi zurick, ne? Zumindestens wüsst ich jetzt net, wann. Wahrscheinlich muss ich dann davor an de Ort der Gnade oder so ähnlich. Weiche Baumwolle. Kenne mer die ganz Geschicht mol e bissje abpolschtere, ne? Dass das Kettehemd net so scharre tut. So, was ich jetzt ganz geil find, wär Ort der Gnade. Un eigentlich sieht das doch so aus, als käm do gleich eener. Ah ja, do hab ich doch schon was gesieh. So, jetzt is die Frage. Also, e Level kriege mer uff jede Fall an, ne? Frage is halt, kriegt mer noch eener an, awwer ich, do müsst mer jetzt halt mo zu ner Händlerin, wo mer die Rune verkaafe kenne, um das bissje zu eruiere. Ich würd gern mo hier in dieses Hauptschneegebiet komme. Das do is ja alles noch eher so quasi Zubringer. It is I, Latenna. We're almost there. Castle Sol lies just off to the north, where the other medallion is housed. It will grant passage to the land of the Haligtree. Scheen uffm Eis. Rutscht jo net aus, ey. Is halt aa widder kee Versicherung. Komm. Kriegt der überhaupt noch was abgezogen, du? Stark. Mit dem Sprungangriff han ich ihm de Rescht gegeben. Stark, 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 stark. Tja, is jetzt halt so e bissje die Frage, wo mer uns jetzt hier eigentlich befinne. In dem kleine Ausschnittche hier. Mischt mer jo vielleicht mol die groß Map ufmache, damit mer das sieht. So, und zwar hier owwe im Eisgebiet, das Flüssche do, wo ich grad bin, oder wo ich hinlaafe, mischt mer eigentlich in die anner Richtung. Wo gehn mer mol dort anne, hä? Oder? Wo geht's denn do anne? Ja. Ja, gehn mer do in die Richtung. Wobei mer halt sage muss, also vielleicht tun ich besser zuerscht dene Kleine do verdruspele. So, und dann dene Große. Shit. Shit, shit, shit. Nein! Och, so war das alles gar net gedacht. Sin die Riese jetzt wieder alle grad do, hä? Wie is denn das? Oder bleiwe die weg? Wahrscheinlich jo net. Du mer awwer jetzt direkt drüwwer gehe. Jetzt erscht mol die Rune insammle. Un dann gucke mer mol weiter. Nix. Halscht du bald die Sabbel, ey. Hole mir do die Rune. Shit. Komm du her. Komm du her. Komm du her. Put, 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 put. Put, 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 put. Komm du her. Auf geht's. Komm, du, genau. Du, komm schön zu de Mama. Ja, zum Papa komm. Jawohl. Ja. Nix. Alter, was hat der Reichweite, hä? Der Knilch, du. Du stehst net bald nochmol do an de Falle, hä? Was ruckelt denn do jetzt so? Ja, das is jetzt halt scheiße do, weil der do uffm Berg steht oder uffm Hügel, wie auch immer. Du, ach, du kommst doch jetzt wieder net hoch. Dann hole mer uns do mol die goldene Saat. Do hammer die wenigstens schun emol. So. Kommt der jetzt do her? Wie is dann das? Fuck. Oh, do macht er wieder Stampfkartoffel, hä? So, tschüss. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Es wär das immer alles so schwer. Eigentlich is es doch so schwer gar net. So. Wo komme mer jetzt so lang? Ja, oh, also mol do weiter. Ah, shit. Ah, fuck. Bin ich do so knilch do hergelockt? Wie is dann das? Ach, der steiht uff. Sehr gut. Sauber. Komm du her. Ich kann dich grad gebrauche. Kann ich grad gebrauche. Do, komm du her, auf geht's. Do schwatsch du druff. Do kann ich wieder fort. Die Frage, ne, ob mer sich jetzt emol von dem treffe lässt, nur um uff Nummer sicher zu gehe. Warum der sich do uff dem Eis rumgefläzt hat, weeß ich awwer aa net. So, un das Gleiche mach ich jetzt do hinne noch emol. So, komm her, du. Guck mol, du. Komm her jetzt. Auf geht's. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Do bin ich. Komm, du. Komm, auf geht's. Stark gemacht. Ja, ich muss das Risiko einfach ingehe. Un e Schmiedestein der Stufe 7. So gefällt mir das. Ja, es war ja klar. Auf der annere Seit, Schmiedestein der Stufe 7, ne? Jetzt wär's awwer ach langsam an de Zeit für Achter un de Neuner. Weil ich brauch de Achter un de Neuner einfach nochmol für mei Schwertche. Ah, wart emol. Nee. Mir kenne do jo nix uflevele, ne? Do brauche mer jo Amboss für. Shit. Schad, schad, schad. So, jetzt tun mer schnell do hinner flitze. Schnappe uns unser Rune. Un dann tun mer do owwe uff de, ja, sage mer schun jetzt mol uff de Berg druff fuchse. Ich geh mol davon aus, dass bis do vorne der Riese uffgestieh is, ich do ach mei Dinger hon. Hoff ich. Denk ich. Glaab ich. Wenn er se denn insammle tät, wenn er so gehäß wird. Nee, nee, komm du. Ah jo, in de Luft hat er mich weggewammest. Was soll denn der Scheiß jetzt uff eemol? So. Ah, do is so Ort der Gnade. Den hammer eh gebraucht. Sehr gut. So. Den hammer. Weiter geht's. Also, jetzt is die Frage, wo is denn das hier? Kann ich wieder das Ding net uffmache, die Kart. Komm, der Riese wird mir jetzt schon net hinnerhergeschlappt komme. Das do is See oder der zugefror? Net so richtig, ne? Hockt do eener? Nee, es sieht nur so aus, des war Eisklumpe. Ich hatt irgendwie gedacht, der Fels do wär irgendwie so e Art Kirch oder so, ne? Awwer es war wohl nix, ne? Ah, guck mol, do owwe is noch was. Stark. Goldene Rune 11, alla hopp. Nemme mer mit. Is awwer aa widder duschter, ey. Ruckzuck bisch die Klippe runnergefall, weil de net siehsch, wo's so anfängt un uffheert. Nee, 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 was is dann das? Ah jo, das hunn ich mer gedacht. Genau das hunn ich mer gedacht. Die krien ich uffs Lebdach nimmi. Nee, jetzt hockt er sich anne. Gut, mei Rune sin in der Richtung. Die Qualle sin jetzt erscht mol net so entscheidend. Awwer mei Rune hätt ich halt gern widder. Also ich hätt jetzt ach kee Problem damit, gege dene Newwel do zu kämpfe, nur da ich nix siehe, bin ich do so e bissje, wie soll ich dann sage? Das is net so mei Gschicht do. Aha, do is er. Ich wollt eigentlich quasi drunner durchtauche, ne? Ihr han's gesieh, awwer es hot net geklappt. Fuck. Der is awwer wierig. Kannsch du mir jetzt grad mol kurz Sekunde mei Ruh losse? Shit, ey. Alter. Reicht jetzt ach nochmol, komm. Nix. Sehr gut, sehr gut. Ja. Wie willsch dann du ausweiche? Awwer den würd ich gern noch packe, ey. Den würd ich gern noch packe. Berggipfel. So, dene tät ich gern noch packe. Ich glaab, es is besser, wenn mer uff'm Fritzi bleiwe. Dann kenne mer versuche, dem Eisnewwel so auszuweiche. So in em Kreis oder so, so Halbkreis zu reite. Un dann hinner ne zu komme oder newe ne. Dann sin mer vielleicht aa e bissel schneller un agiler, für abzuhaue. So, das Ding is natürlich jetzt wieder, ich sieh wieder überhaupt nix. So, deswege wär's mir ganz recht, wenn der einfach e bissje wo annekäm, wo ich was sieh würd. So, ah ja, jetzt lichtet sich der Nebel e bissje. So, wo is er? Aha. Das is natürlich fies gewes. Treffe misst mer halt schon aach, ne? Das gfällt mer jetzt widder mol net. Ich hab halt nur noch e so Aufladeding, glaab ich. Nein! Komm. Verpiss dich, Fritzje. Scheen abhaue. Jetzt sieh ich was, jetzt kann ich deine Eisnewwel do rausbluschtere. Genau, so. Ich treffe dene halt ach net. Ich weeß, han ich ewe mei Rune ingesammelt? Ich glaab schon, oder? Mir brauche Blutungsschade, fertig. Mir probiere es jetzt einfach mol mit dem Blutungsschade aus. Na, gucke mer mol. Wenn der Weg net so lang wär, warum gibt's dann do jetzt kee Marikas Pfahl? Es hört sich awwer aa so an, als wär do noch irgendwo so Skarabäus, ne? So, ne? Sieht das? Un noch Wurstschere was. Weescht was? Mir losse ne grad do emol ums Karree komme. Der kommt do dann schon vorbei, ne? Ach, net getroff. Komm, steig mol ab, du. Ja, komm. Ja, ja, ja. Alter. Komm, komm, laaf du grad durch. Do bin ich bleed, oder was? Jetzt komm noch emol. So sieht's nämlich aus. So. Weiter geht's. Ich glaab, das is ach gar kee schlechtes Ding, weil das macht so, glaab ich, so Blutungsschade-Gedöns oder so. Ja, natürlich is Pferd gleich kaputt. Nee, jetzt net. Alter, nemm doch jetzt einfach mol das Scheißschwert in die zwee Hänn. So, die Bääm räumt er schon mol ab, ne? Knappi Angelegenheit. Zu Fuß. Das is schon e bissje entspannter mit dem Pferd. Ah jo. Ach, bleib doch mol stehe jetzt. Was is denn mit meinem annere Kolleg? Macht der nix mehr, oder was? Hat der kee Luscht mehr? Ja, willscht du mache bei dem Newwel? Weil das Schwert, das anner Schwert haut halt besser, ne? Dieser Frostschade is wahrscheinlich dann jetzt wirklich net verkehrt gege dene. Obwohl der ach eher so eismäßig angehaucht is. Ja. Weeß ich widder net, ob ich mei Rune ingesammelt han. Für die Hälft hammer halt schun mol gehat vun dem, ne? Awwer die Hälft is halt e bissje dürftig. Ich weeß awwer aach net recht, was mer jetzt do noch mache kennt. Ja, es tut dann schun direkt mehr abziehe, das muss mer schun sage. So, wo is er jetzt? Ich seh halt widder nix, ne? Ah ja. Eigentlich derf das bissje Eis dem Kristallbub jo nix ausmache, ne? Komm, komm, bissje weg, du. Ja, is das dann schun geil, wenn du anvisiert hoscht, ne? Dann is das aach nimmi so Zappelerei. Ey, wenn du mer allewei im Weg gestann hättscht, ey. Un ich deswege hier den Shit abgekriet hätt. Shit. Jetzt is halt s Fritzi glei widder fort, ne? Un das is dann halt quasi s Todesurteil. Alter, jetzt. Wow. Nee. Ah jo, jetzt is es leer. Spring weg. Komm, Kristallbubi. Schwade mo Diskus in de Arsch. Dass ich do noch mo e bissje näher komme. Die falsch Richtung. Shit. Reicht das? Nee. Ja, scheen. Batsch doch rin jetzt. So. Ah jo, jetzt tut er hochhupse. Han ich so wenig Energie gehat? Das kann jo wohl net sinn. Ich weeß halt net, weescht, wenn ich e annere nemme. Der is dann net so gut hochgelevelt. Eigentlich war das so schlecht jetzt schun mol net, ne? Weil, ja, ja. Ich han do halt ach kee Kart. Ich hätt do gerne Kart. So, wo is er jetzt? Kee Ahnung. Ah ja. Was war 'n das jetzt? War Altersschwäche zusammegeknickt oder was, hä? Vielleicht müsse mer in dem Moment ach eher newer dem seim Bään stehe bleiwe, bis er's anhebt un dann ab. Awwer das is, find ich, uff dem Pferd gar net so einfach zu time, weil der is immer so arisch zappelig unnerwegs. Mann, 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 Mann. So, wo bisch du jetzt, mein Lieber? Ja, ich heer ne stampfe, awwer ich sieh ne halt net, ne? Ah ja, jetzt hawwer ne. Shit. Wie geht das dann jetzt? Dass er unner seinem Arsch de Newwel rausblost. Hat er en fahre gelosse, oder was? So, jetzt wär nochmol so dei Uffgab, do druff zu schwade, ne? Kristallmännesje. Ja, der will uff mich, ne? Der will wirklich uff mich. Ja. Scheiße is es. Fertig. Ja, bluschter du nur do rum, ey. Lass mer doch jetzt mol mei Ruh do. Fall die Klippe runner, stirb, fertig. Bescht, was du mache kannsch. Drache sin eh ausgestoppt. Ach, widder der Shit do. Reicht jetzt ach noch emol. Wo is denn mei Chris? Ach, der is dot. Ja, das is natürlich widder klar gewes. Ich hab grad uff Springe gedrickt. Ja, ich will schon uff Springe gedrickt, schon weg, schon Springe gedrickt. Ah jo, was willsch du do halt mache? Wenn de Kristallbubi weg is, dann is es halt scheiße. Do misst ich einfach dann mehr dran bleiwe. Den würd ich halt gern packe jetzt. Un do würd ich gern nochmol ans annere End vom See. Ach Gott, wo sin dann mei Rune? Ach, do drüwwe. Die Frage vielleicht is gar net so bleed, wenn mer hier an dem, ja, an dem Felse do so e bissje hin un her huckst. Weil do kann mer sich hinnerm Felse vielleicht ganz gut verstecke, ne? So, do is er. Misse mer mol warte, bis mer do nochmol was siehe. So. Die Dinger, die misst ich einfach besser sehen. So, Falle runner, hopp, fort mit der, runner, fertig. Awwer du bisch jo aa kee Kolleg, uff den mer sich verlosse kann, do an der Stell, ne? Eigentlich han ich uff Hochspringe gedrickt, ne? Was is denn jetzt? Ewe noch voll Energie gehat un jetzt is tot, oder wie? Vielleicht bin ich in die Klippe runnergefall. Och, wenn er net hochfliehe tät. Shit, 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 shit. Ach, was willsch denn du mache mit dem scheiß Frost, du? Ich kann mol gucke, ob ich du vielleicht... Awwer du, ich wüsst jetzt aach net. Globulis oder wie die Dinger do heiße, gibt's do dogege jetzt wahrscheinlich aach net. Ja gut, obwohl. Gibt's hier gege die meischte Sache, ne? Nee. Höchstens, mer kennt sich was baue. Hier, so hier, wart mol. Durch Frost. Jo, awwer so viel werd mir das jetzt aa net bringe. Do muss ich jo dann aa zuerscht mol Zeit han, das Ding zu nemme un dann aa im richtige Moment. Das misst halt so was sin, das über längerer Zeitraum funktioniert, ne? Also dass, wenn du das nimmst, dass das dann über, was weiß ich, 10, 20 Sekunde, Minute, wie auch immer, das quasi lindert oder verhindert. Oder wie auch immer. So. Ach, wenn die Drache net fliehe däte, das dät jo da noch gehe, ey. Ne, do fängt's jetzt schon wieder an. Das is das Gute, wenn du uffm Pferd hockst, ne? Du kannst dich quasi heile und gleichzeitig Und gleichzeitig kannsch dich bewege. Uh, schon jetzt langsam kä Luscht mehr gege den, ey. Ich hasse Drache, ey. Do hol ich liewer irgend so en normaler Bossgegner, is mir zehnmol liewer wie so dappischer Drache. Weil er dann eener dort rumhupse tut. Dann kannsch en widder net treffe, wenn er in de Luft rumhampelt. Und außerdem is mir der Weg viel zu lang. Wenn er do mol do is. So, ich hätt jetzt gern mei Dinger zurück, du. Ja, es is, jo, ah jo, komm. Leck mich doch am Arsch, ey. Du siehst du nix. Wenn ich so was Nervisches, das regt mich dann uff. So unnötig nervig. Wenn mer wenigstens was siehe würd. Aber nee, nichts. Aha. Is das e Höhl oder is das irgendwie nur was ganz Kurzes, Kleines? Gut. Dann müsse mer hier immer noch hier eine F-Markierung setze. Ne, stopp. Eine R-Markierung. So, ich glaab, mer muss sich do emol hinhocke, dass diese durchgestrichene Dings weggeht, ne? Ja, doch net. Han ich mich geirrt. Un jetzt gleich, ne, un er sieht den Wetterumschwung. Jetzt sieh ich awwer iwwerhaupt nix. Och, wo kommt denn jetzt der Dunscht do widder her? Ich bin doch wo ganz annerscht. Was war das jetzt für e Aktion? Komm, gib Gas, Fritzje. Warum dann? Weil er halt ach einfach net springt, wenn ich's an. So, Fritz, jetzt schmeiß em doch mol so Diskus in die Seite rin. Hopp. Sag mol, ich hatt doch do die Globulis ringeleht, oder net? Ja, jetzt is er wieder hochgehupst, ne? Jo, Frost. Am Arsch Frost, ey. Ich hol mer noch was zum Trinke. Gut. Den lehn mer mol ab. Den brauche mer nämlich net. So, da is die falsche Richtung. Uxie. Ach. Dass der mir net emol mei Ruh losse kann, der Drecksdrach do. Ah ja, was willsch denn du mache? Du bisch genau vor der dabbisch Wand. Kannsch nirgends hin ausweiche. Jo, natürlich. Ach, guck mol, do is jo noch so, guck mol, do hinne dene Krebs, ne? Wie fett. So, wo kommt der jetzt? So, siehsch widder nix. Kann ich do widder dann aussuche, wo der wahrscheinlich vielleicht is oder ach net. So, wo is denn jetzt mei Kolleg? Der is schun dot? Nee, dann wär's doch mol an de Zeit, mir e bissje zu helfe. Wo is denn der jetzt? Kann mir das mol ener verzähle, wo der jetzt so rumstappe tut? So tut der rumschlamm, also schleiche. Kann mer doch mol e bissje, do mol e bissje helfe. Ja, jetzt bin ich wieder. Ich wollt mer eigentlich mol den annere hole. In der Hoffnung, dass der vielleicht e bissje hilfsbereiter is. Jo, Frosch dot. So, guck der mol die Reichweite an. 100 Meter is nix für den. Mit seinem Atem. Soll ich mol die Zäh putze? Oh, der hat sich jetzt mit dene fucking Qualle angeleht. Och. Uff. Weesche, wenn du so Freunde hosch, brauchsch ach kee Feinde mehr, ey. So, du kannsch dich do hinne mit dem Drache anlehe, wenn du willsch. Lussel, der Kopflose, der soll sich grad hinne verdruschpele losse, ey. Ohne Scheiß. Ich doch eh net viel, ey. So, ich hinne grad verschwade losse. Wurde vor, dass er die Qualle wierig gemacht hat. So, komm, hock dich anne. Steh uff. So, was kriege mer do? Heilige Träne. Super. Stark. Ja, wie, sunscht gibt's do nix oder was? Ah, guck mol, was is denn das für eine? Klangperle des Dunkelschürfers 3. Das is doch schun mol geile Geschicht. So, jetzt pass uff. Wo is er dann, der Held? Ich weiß net, Dunkelschürfer 3 is dann so 5, 6 oder so? Oder 7, 8 oder? Keine Ahnung. Weiß net. So, ja, jetzt, wo de Drache mol komme kennt, kommt er, schafft er sich nimmi bei, ne? Ah jo, genau ringeloff. Wie will ich denn do? Der war ewe rechts von mir, ich bin nur links, uff emol is er vor mir. Die erste Kirche von wie auch immer. So. Pferdche. Pferdche, Pferdche, Pferdche. So, jetzt werd er schon gleich angehupst komme, so wie ich den kenne. So, is er jetzt? Drache Nimmersatt. Ich bräuchte so ganz Armee, ey. So, jetzt kommt er. Jetzt werd's duschter. Ne? Na, wo is er dann? Wo is er dann? Müsse mer jetzt mol e bissje, ah ja, do is er. So, bis mer jetzt nochmol was sieht, bis de Newwel e bissje weg is. Jo, jetzt is er wieder hochgehupst. Erschte Mol, wo der hochgehupst is, ey. Mit der Geschicht do. Jo, un de Luddel, der dut jo gar nix uff die Reih krieje. Was das jetzt? Uffgestampft. 20 Meter weit weg. Un die Druckwell hat mich quasi umgebrungen, oder wie is das? Jo, den Luddel oder wie er heißt, oder Lassel oder Lussel, wie auch immer. Luschkopp werd besser passe. Ohne Scheiß. Scheiße, Künstler nohm annere, ey. Komm, schafft bei. Du, Marikas Pfahl wär mol schää Geschicht, ne? Ja, ah, do hinne is er. Denk ich vielleicht. Ja, do hinne, ja. Ah, ja, do kommt er. Ja, do kommt er. So, wo is denn eigentlich mei Kristallbubi? Der kennt jo aa mol beischaffe, ne? So, der schafft gar nix. Der steht do hinne un guckt zu. Ja, das kann ich aa allee. Warum hat er so rote Aue? Hat er was genommen, hä? Komm jetzt, hopp. Shit, shit, nee, nee. Och, hopp, ey. Was soll das dann immer? Weesche, mei Eisflamme, die dun die Zehe abfriere, awwer der mit seim Froschtatem do, do passiert em nix. Alles nur die Leit verarscht. Un weh, der Newwel is net weg, wenn ich den abgeschlacht hon. Ja, wo is er jetzt? Ach, jetzt kommt er. Ja, wo is er jetzt wieder? Tun mer das erscht mol e bissje weg do, dass mer e bissje was siehe. So. Ach, ich, jedes Mol dut er erscht seine scheiß Atem do rumschwade. Un jetzt, wo ich dann mol e bissje näher will, dann natürlich net. So, bis uff Abstand bleiwe, bis er wieder seine Eisateme rausholt. Als bin ich zu weit weg, ne? Ach, net nur, dass ich zu weit weg bin. Kann ma eigentlich das Fritz hier ach irgendwie ufflevele? Dass der vielleicht mo e bissje mehr Lebensenergie oder so was hat. Ah jo, was noch? Ach jo, der verrenkt sich aa de Hals, do passiert nix. Awwer wenn ich do vum Pferd, jo, dann geht die Post ab. Ach, ey, weesche. Yes. So, wo is der jetzt? Hopp. Der werd jetzt noch zu mache sin. Ich bin so dicht bei Gott. Bei welchem Gott denn? Bei Squadex. So, ah, wo kommt er? Do is er. Do is er. Spielst du auch ein wenig Elden Ring? Ah jo, jetzt muss er natürlich wieder in die Lüfte steie. Und wie weit bist du? Ah, dann bist du ja schon viel weiter als ich. Alter, was is vorher wieder den... So. Ich muss sage, die Steuerung mit Maus und Tastatur is halt net so die bescht, aber ich komme halt mit dem Controller net so gut klar. So. Nee, nee. Genau, ich bin im Schneegebiet. Ach, ich hasse Drache. Dass die net mit ihrem Arsch mol uffm Bode bleibe könne. Ich wollt deswegen in das Schneegebiet, weil ich Dunkelschmiedesteine brauch, 7, 8, 9, und die gibt's hier halt relativ, also verhältnismäßig häufig zu den anderen Stellen, Gebieten. Vielen Dank. Awwer de Spaß bleibt grad so e bissje uff de Streck bei dem Vieh hier. Ich glaub, den hab ich. Bin mir zwar net hundertprozentig sicher. Also ich hab auf jeden Fall gegen den Mimic gekämpft. Ich weiß aber nicht, ob ich da auch diesen Geist hab. Nein, zu früh abgesprungen. An Jump and Run weiß ich jetzt nicht so genau, ob ich mich da dran erinnern kann. Also ich bin zwar irgendwo hingehupst, aber es kann sein, dass ich dann diesen Geist noch net hab. Ich bin ja insofern mit meinem Kristalltyp hier ganz zufrieden, weil der relativ viel aushält. Ja, da muss ich dann auf jeden Fall noch mal gucken gehen, wenn ich die noch nicht hab, dass ich die mir noch besorge. So, wo is er? Da. So, und übrigens, vielen Dank für den Follow. Ach, wieder zu langsam gewes. muss der dann immer in die Lüfte steige? Bleib doch einfach mol uffm Bode, wo de anne geheerscht. So, komm. Ja, jetzt war ich wieder zu weit weg. So. Warum hat er jetzt wieder den scheiß annere Zauberstab do in die Hand genomm, ey? Ich schon überhaupt net gesagt, dass er das mache soll. Komm, steig uff. Ah ja, was will ich do mache, ey? Nach dem Sieg ist eine Gnade, wenn du die Brücke lang reitest und dich am Ende links hältst, über Dächer springen, dann kommst du in eine Halle. Da brauchst du zwei Steinschwertschlüssel. Ich bin da relativ viel rumgehupst, aber ich glaub, die Mimik hatte ich nicht gefunden. Hier. Oder is das, nee, die hier is das nicht, oder? Imitatoren, Tränen, Asche. Ich glaub, ich hab gedacht. Ah, okay, gut. Also die hab ich. Die zieht einem dann aber, glaub ich, Lebensenergie ab. Statt FP, ne? Genau, upgraden muss ich die auch noch. Das stimmt natürlich. Muss ich dann beim nächsten Mal ausprobieren. Also ich weiß net genau. Wahrscheinlich werd ich am Samstag noch mal spielen. Und dann kann ich das mal ausprobieren. Ah jo, jetzt tut er wieder. Ja, vielen Dank. Ich, sag mal, ich spiel's ja jetzt auch net komplett blind, weil ich ja auch einigen Streamern dann zuguck oder so. Auf YouTube bekommt man einiges mit. Von daher seh ich dann schon einiges. Aber wenn irgendwas is, meld ich mich. Ah jo, jetzt hat er seine Fuß weggemacht. Nee, das... Der Move, der is so assi, ey. Alter, loss doch deine scheiß Fuß jetzt mol fort, du. Oh, das war knapp. Komm, hau ab, hau ab, hau ab. Nee, net wieder der komische Scheiß Eis-Shit hier. Ne, wenn mer im Eisgebiet saht, net der Eis-Shit hier, ne? Komm, verreck. Jawoll. Endlich, ey. Jetzt kennt der ganze Nebel hier mol weggehe. Ah, ich hass die Viecher, ey. Wenn die uffm Bode bleibe würde, dann würd's jo gehe, aber dadurch, dass die immer in die Lüfte steige, sin die echt richtig assi. Auch mit Name bin ich ganz schlecht. Ich weiß auch net, ob ich den schon gemacht hab. So, jetzt gebe mer mol unser Rüncher aus. Also ich glaub, ich hatt mol irgendeinen Drachen, der is dann irgendwann auf einmal wieder abgehauen und dann is er net mehr gekommen. So. Gut, dann schaue mer mal, was mer hier noch so finden. Guck mol, dort owwe scheint doch aa noch irgende Kirch zu sin. Melee-Kit. Ah, guck mol, hier kann mer noch. Oh, fuck. Na, treff ne doch. Es sin noch zwee Hunde. So. Okay. Ja, do muss ich mol gucke, dass ich dran denke. Jupp, mach das. Aha. Guck mol, do hammer doch quasi gleich das nächste Gerät, was mer bearbeite könne. Herscht bal uff. Ja, is klar. Ja, der Move war net schlecht. Der war net schlecht. Der war net schlecht. Oh, 571, das werd ja aa immer mehr, ne? Ajo. Ajo. 50 Prozent von der Energie ab. Klar, alles druff. Der Tafelrundfeste, aha. Mischt mir net Buddy sin. So, wo sin dann mei Rüncher? Ach, do hinne im letschte Eckelche. Uiuiui. Alter, loss mir doch jetzt mol mei Ruh. Ich hab uff Springe gedrickt, verdammt die Scheiße, ey. Der is schon geil, der Move. Das muss ich schon sage. Du scheen durchschwamme se. Ach, wenn die Rune net immer so weit weg liehe würde. Ich fänd's jetzt irgendwie geiler, wenn mer einfach sage könnt, hier Bossgegner nochmol wiederhole, emol druffdricke, bevor mer dann do wieder irgendwie hinlaafe muss. Ja, den Move dut er schon gut kontere, ne? So, komm mol her, du jetzt. Nee, dei Blitzscheiß, loss fort, ey. So. Fuck. Ach, shit. Ach so, alter Stecher, du. So. Ah, hier sin se. Ach, hör doch uff. Schön. Ach, do war der fucking grüne Balke wieder leer. Alter, ich hab doch uff Springe gedrickt. Ah, ich wollt grad sage, eigentlich mich stürze. Ah. Ach, ich hasse das mit der Ausdauer. So. Ja, gut, okay, bei de rote Blitze muss ich weg. Un bei de, oder ich muss druff warte. Hier. So. Jetzt is er fällig. Der braucht mit seinem scheiß Schüreise einfach ewig, bis der mo ausholt und zuschlägt, ey. Das kennt mer doch ach mo bissje flüssiger mache. Ach. Do muss ich einfach weg. Ich weiß aa net, warum ich do immer so de Drang hab, bei den rote Blitze irgendwie an den dran zu gehe. Ja, ich denk dann halt, wenn ich en schlaan, kann ich en vielleicht unnerbreche, awwer klappt jo die meischt Zeit eh net. So, jetzt pass uff. Jawohl, endlich hat das mol geklappt, wie ich mir das vorstelle. Nee, weg. Weg. Alter, ich kann doch net mehr wie Springe dricke. Ich versteh net, warum der immer net springt. Die Flamme sin am Anfang, glaab ich, gar net so schlecht. So, dann brauche die awwer eenfach zu lang, bis die lade. Und dann wär das eigentlich mit dem Parry gar net schlecht. Das Problem is, dass er halt so paar Angriffsvariante hat und das sin net alle gar so dafür geeignet. Ja, guck der mol an, wie schnell der zustoße kann und wie lang meiner braucht mit seinem scheiß Schüreise, bis der mol loslädt. Hier. Na, komm schon. So, das versteh ich aa net, warum der do standardmäßig uff Nein is statt uff Ja. Ich meen, do würd er besser bei de Bossgegner mol nofroe, ah ja, willsch du werklich jetzt ringehe? Weil do dut die Rune wenigstens auße liehe bleiwe, ne? Jetzt hat er jo das Ding wieder weggelegt. Alter, was hat der dann für e Reichweite, ey? Hörsch mal uff. Ach, wenn ich das einfach öfters annekrie tät. Was denn jetzt? Da ausgerutscht und is mir in die Seite rin gefalle, oder was? Is das de Fläche? The Flesh. Wart mol, wie hat der nochmol geheiß? Männer, jetzt wird mir dem sein Name infalle. Barry Allen, genau. Oh, guck mol, do hab ich mich awwer weit rausgeschafft, oder? Barry Allen, The Flash. Spring doch einfach, Herrgott, immer wieder noch emol. Warum schlaat der dann einfach net numm Blocke? Hat schon fiese Angriffsmuster, muss ich sagen. Do brauch ich einfach zu viel Versuche vor. Die mischte halt einfach direkt beim erschte Schlag sitze. Ah jo, was Reichweite, ey. Ja, dei scheiß Trank is aa leer, ne? So, jetzt awwer. Tschüss. Alter, das hoscht devun, bleib leie, ey. Vykas Drachenblitz. Vykas, so. Sehr gut. Kenne mer alles gebrauche. Ah, guck mol, hier, wart mol. Hier is doch die Kart. Do würd ich sage, du mer mol zuerscht dorthin gehe. Is net das vielleicht e bissje hoch? Uah, was is denn das für e Vieh? Das sin jo ganze Arsch von dene Viecher. Müsse mer do awwer schnell fort, ey. Ja, do mischt doch irgendwie e Weg lang gehe. So, also, Stärke uff 40. Das sin mer schun. Awwer dann gehn mer mit Geschick hoch. Ah, do fehle 70. Ich glaab, es geht los. Ah, do kenn ich jetzt schun grad schun widder. So, komm, du. Hier, 100. Wart mit. Guck mol, Ausrüstung. Kenne mer do ableje. Ja, das geht gar net. R. So, jetzt awwer. Stufenaufstieg. Hier, weescht was, do Kondition. Kenne mer aa mol e bissje levele. Gut. So. Nur mol, dass mer drüber gesproche han. Ja, das is uff jeden Fall de richtige Weg. Wow. Do hot er awwer alleweil eener rausgeholt, du, hä? Wow. Was sin das dann für Viecher? Ich glaab, fuck. Oh, schnell, du. Fuck. Will nämlich jetzt. Wo is dann hier de Skarabäus? Hier, ne? In der Richtung eher. Ja. Ich hör den relativ deutlich, ne? Awwer sehn du ich net. Jetzt is er widder weg. Uh. Schwierig. So, scheen iwwers Kettche drüwwer. Sa mer, die Riese, die werre jetzt hier net alle gar uffwache, oder? Hätt ich jetzt net so viel Luscht druff. So. Sehr schön. Guck mol, jetzt han mer do ach schun schön viel freigeschalt. Jetzt siehn mer do ach schun mol, wo mer sin un wo's annegeht un so. So. Als erschtes gehn mer jetzt mol dann do runner. Gute drei. Flammengipfel, das sieht eher aus wie de Gipfel der Riesen, net so wie der annere. Wärmender Stein. Ah, der werd mir jo nimmi kalt. Jo, es is jetzt aa nochmol gut. Du musch mir jetzt doch net hinnerherlaafe. Was is denn jetzt? So, kenne mer do zugucke? Wenn der Riese die kaputt schwart, krien ich jo die Rune. Ach. Wow. Ruckzuck geht das. Das Schwert will ich han. Un das is aa so e kleiner Samurai, ne? So wie ich quasi. Wo komm ich denn jetzt bitte raus? Ach, ich hann's befürchtet, ey. Warum is do jetzt zum Beispiel kee so Marigas-Pfahl? Das wär doch jetzt eigentlich mol scheen gewes. Oder irgendwie so schöner Ort der Gnade in der Näh, wär natürlich die Alternative gewes. Statt einfach nix. So, do kenne ihr eich doch do unne mol verdulle. Kenne ihr eich e bissje schwade. Un ich dun dann in der Zwischezeit hier owwe mol gucke, was los is. Tschüss. So, un dei Schwert is mir, nur dass du's weesch. Sehr schön. So. Jetzt gucke mer uns zuerscht mol an, was mer do han. Nee, wart. Bevor mer uns das angucke, gehn mer do mol in die Kerch rin. Das is nämlich normalerweise schöner Ort der Gnade, genau. Heilig Tränche. So. Hocke mer uns do mol hin. Flasche. Verstärken. Ja. Ja. Mir han eigentlich noch e Heilig Trän, oder? Sehr gut. Do han mer nix, ne? Ah, doch. Ah, ja, is so herrlich. So, jetzt nix mehr. Nix mehr. Gut, so. Als nächstes mache mer jetzt hier mol 's Inventar uff. Un zwar 9, 7, ja, do fehlt de Achter, ne? Sag mol, ich hatt doch zwee Siebener ingesammelt. Ich krien die Dinger immer wieder geklaut irgendwie. So, dadam, dadam, hier. Ah, schon mol gut. Do müsse mer mol gucke, dass mer das uffgelevelt krieche. Un das annere war die komische Mask do. Hier die. Regeneriert bei niedrigen LP langsam eure LP. Ah, okay. So, dann geh ich jetzt einfach mo in mei Tafelrunde hier. Un dann kenne mer mo bissje ufflevele. So. Was? Falsch. Besser. So, zuerscht redde mer mo mit dir. Un zwar, pass uff hier. Mimik. Ja. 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 Inventar. Hier, was weiß ich, nemme mer mol so e Rünche do. 20.000, do kenne mer do noch e bissel weiter schwätze. Greetings. Are you here for Inventar, ja gut, dann die nächst. Hau mer do einfach mol e bissel was uff de Kopp. So, dann schwätze mer noch emol. Ah, do fehlt mer jetzt die Lydia. Schad. Das is schad. So, Waffe verstärke. Hier, wo is se dann? Nee, hier. So, jetzt hammer die schun mol verstärkt. Un jetzt kennt mer die eigentlich aa nochmol verstärke. Skaliert Weisheit. Meteorklinge. So, jetzt theoretisch kennt mer jetzt ja ausrüstungstechnisch sage, pass uff. Hier, das Schild, mache mer weg. Ah, hier Nummer 1. Hier Nummer 2. Jetzt kann ich natürlich wieder net, jo, kämpfe, also ausprobiere. Gut, dann hatte mer do noch irgendwo so Händlerin. War die hier? Ich glaub, do im Durchgang, ne? Du, pass uff, Mädche. Hier, Klangperle anbieten. Do, die kriegst du. Die kann ich mir aa hole. Dann kenne mir, ah, bis sechs kenne mer jetzt kaafe. Ach, zum Verkaafe müsse mer zum Schmied, das versteh ich aa net. Frieher so in Dark Souls konnt mer immer bei der Händlerin kaafe un verkaafe. Jetzt geht's dann das Verkaafe nur noch beim Schmied. So, was kenne mer dann do jetzt verkaafe? 6000. Komme mer awwer net uff das, was mer brauche, ne? Nee. So. Ah, awwer was mer mache kenne, jetzt kennt mer jo das Katana. Kann mer do noch irgendwie was damit mache? So, wart, Kriegsasche. Ah, es geht mit dem jetzt net, ne? Wie is das? Mit dene normale geht das. Schwertern und Stangenschusswaffen, verleiht Waffe, ja, okay. Annere is plus 14, ne? Ah, jetzt hab ich nimmi genug Schmiedestein der Stufe 7. Jetzt kennt mer awwer jo nur hier so Kriegsasche. Do kennt mer jetzt. Das Ding hier mache. Un do mache mer hier de heilige Dingsbums druff. Heilig. So, jetzt kennt mer nämlich theoretisch ach saan. Ausrüstung, das hier. Kennt mer jetzt theoretisch ach wegmache un dafür das hier nemme. So, un dann als nächstes, also jetzt nimmi heut, awwer beim nächschte Mol uff jede Fall, is hier mei Freund dran. Muss ich jetzt erscht nochmol ausprobiere. Stark. Awwer wenn mer zwee in der Hand hat, dann geht das, glaab ich, net, ne? Ah, doch, das geht ach. Sehr schön. Wow. Das mache eich mol locker. Hab doch gar nix mit eich gehat. Was mer bei der Gelegenheit jetzt ach mol mache kenne. Is folgendes. Hier. Den hier, den mache mer mol weg. Mache mer den hin. Un der hier gibt der do. So. Un jetzt? Hätt ich gern noch irgendwie so Giftschade do dran. Schneller Waffenüberzug. Waffenüberzug. Vielleicht is der schnelle ach gar net so schlecht. Ja, es is Feuer. Blitz. Fäulnisfett. So, jetzt, was mer eigentlich awwer ach noch bräucht, wär hier was gege blutstillende Globulis. So. So, mein Lieber, komm du her. Wow. Schnetzelt euch durch. Shit. Awwer schlecht is das net. Schlecht is das werklich net. Marikas Pfahl, wo is denn der jetzt? Ich glaab, der is genau vor der Dier, ne? Ja, sehr schön. Ach, do kann ma jetzt kee Überzug mehr mache, oder wie is das? Ja, dann brauch ich den ganze Shit ach net. Dann kennt ma sich höchstens noch überlege, ob ma hier so die komische Kukri-Dinger dort drin packt. Ja, das hot jetzt aa net so viel gebrung mit dene Kukri-Dinger, du. Ich würd am liebschte beide beschwöre. Was? So, geh du mol vor. Was? Ich bin gesprungen. Ich bin gesprungen. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. So, jetzt Folgendes. Ich hab doch aach so e Giftteil. Ach, das falsche Knäppche gedrickt. So. Dann geh ich do her. Geh ich zu meinem Schmied. Gucke, dass der mir do irgendwie so entweder Gift oder Scharlachfäule uff das Schwert druffklatscht. Dass der sich so e bissje vergifte dut, der Mohg. Well, I took you no matter. Lay out your arms. So, hier, Kriegsasche, hier Blut. So, un do hammer doch jetzt, was is denn das? Giftig. So. Giftig. So. Gut. So, dann. Ups. Gehn mer nochmol hier zurück. Ah, un s Wichtigste hätt ich jetzt jo fascht widder vergess, ne? So, un zwar die Dinger do. Mol weg. Stattdesse kommt hier so goldenes Dinge her. So. Gut. Ach, shit. So, jetzt. Müsse mer jo gleich mol ausprobiere, was passiert, wenn mer do de Spezialangriff mache. Bleiwen ihr scheen do hinne, ne? Net, dass ner jetzt meent, ihr kennt zu mir komme. Bei mir gibt's do nix umsunscht. So, das macht's doch schun mol ganz geil, ne? Werd die wahrscheinlich aa net ewig halle, awwer Ja, das, jo. Ja. Ach, was e Shit, ey. Ich bin do eenfach. Alter. Kann mer do do net mol e Timing hon, dass eenem erlaubt, do net getroff zu werre? Jo. Ich loss jetzt dene annere vorschlappe. Fertig. Was is denn jetzt? Der dreht sich eemol um un ich bin dot. Ich glaab, es geht los. Also, es is, jo, vielleicht is jetzt ach eenfach lang genug gewes. Zack, eemol druffgestampft. Ach, jetzt weeß ich ach, warum ich ewe immer so schnell dot war. Ich hab hier net, hier, mich regeneriert. Das is natürlich jetzt Umstellung, dass das kee FP mehr koschtet. So, en Schlappertränkche. Komm, druff. Alles druff, alles druff, komm, alles druff. Nein! Ich hab einfach zu spät uff de Heiltrank gedrückt. Ah, so kennt's gehe. Er is schon e schwieriger Kerl, muss mer schon sage. Er is schon aach so e bissje, ich weeß jo aach net. Der versteht aach kee Spaß un nix. Ah, Knodderkopp do. Ich hab doch grad uff Trinke gedrickt. Hier. Oh, fliehe kann er aach. Jo, was noch? Werd mir immer sympathischer, der Kerl. Ach, hör doch uff. So, komm, du Bimmel. Bimmel der eener zurecht. Auf geht's. So. Ab geht's. Genau, alles druff. Was denn jetzt? Ah, ich versteh das net. Ich sterbe do manchmal, obwohl ich net getroff werre un nix. Weil jetzt drei Flamme uffm Bode ware. Ich glaub, es geht los. Erhöht Glauben. Gift, Fäulnis, Schlaf, Wahnsinn, Robustheit und den Fokus. Verbessert Abwehrkonter. Verkörpert. Heiligangriffe hammer kään. Erhöht die Angriffskraft bei maximalen FP. Kritische Treffer regenerieren LP, is natürlich aa net schlecht. Das hier is, glaub ich, aa net schlecht hier. So. So, komm, schäl dich aus'm Ei raus. Ajo. Machsch jetzt immer de gleiche Angriff, hä? Fuck. Beide uff eemol weggewamst, allewei. Jo, awwer so kenne mer das mache. Ich würd sage, das mache mer dann beim nächschte Mol, versuche mer uns bei dem do noch emol. Misse mer uns vielleicht noch irgendwie nochmol annere Taktik zurechtlege, awwer so im Große un Ganze bin ich eigentlich schun ganz zufriede. Ich mein, mer kennt jetzt theoretisch noch emol eenfach aus Spaß mol statt dem hier mol das Moonveil ausprobiere. Ja. Das wären jetzt 704, ich mein, das hot schun mehr, awwer das hot do devor hier noch magischer Schade debei. Mach das so. Ja, nö, naja, gut. Un dann wär's halt die Frage, ob mer hier die Fläschcher noch emol e bissje umverteile. Wie, is der schun fertig? Ja, ich glaab, das war mit dem anner schun besser, mit dem anner Schwert. Hot ja noch so e bissje Giftschade kriet. Ich glaab, das Zepter hot schun e bissje mehr drin. Do du mer uns uff jede Fall s nächscht Mol dran verdulle, weil dene Speer, dene will ich schun. Oder dene Dreizack. So, wo hammer's dann? Hier, hier. Schön Giftschade. So, Patch up. Gut, dann würd ich sage, du mer hier, weil sonst hab ich das eh wieder vergess. Beame mer uns do zurick. Dann geh ich hin, mach hier die Flascheverteilung e bissje annerscht. So. Der, wart emol. Mach so. Eens muss reiche. Der Kram koscht jetzt kee FP mehr, sondern Lebenspunkte. Un von doher misst das eigentlich ganz gut klappe. Ach, so Bees-Säul do, ne? Rieseteil, ey. So, Mohg. Jetzt dun ich noch emol zu dir rinkomme, dass ich hier de Marikas Dingensbums anhan. So, auf geht's. Nemm Schlabbertränkche direkt. So, gut. Du bist zurick. So, jetzt pass uff hier. So, nemmsch die wieder in beide Hänn. Ja, du dusch schun weghupse un was bringt's? Nix bringt's. Nein! Roll dich doch weg. Du muscht doch net in dene rinrolle. Du kannst doch ach rechts dran vorbeirolle, Kerl. Jo, awwer do sin mer eigentlich ganz gut dran, oder? Also, was weeß ich. Bissje mehr wie Drittel vielleicht, ne, so knappe Drittel. Dann hammer dene. Gut. Dann, tät ich sage, hammer's für heit gepackt, oder? So, das war's für heit ach nochmol. Mir han endlich unser Katana, mir sin endlich im Schneegebiet. Das heeßt, jetzt kenne mer mol gucke, dass mer an die Dunkelschmiedesteine komme, die mer noch brauche. Un mir han jo schun gesieh, mit em Mo klappt's ganz gut un dann klappt's vielleicht sogar noch besser. Von doher hoff ich, ihr hattet viel Spaß. Bitte gebt mir ein Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.